Күндү көрөөччүлэрбит үтүө сардынан саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтин эһигини уруйдуубут айхаллыыбыт. Бу үлэ үөрэх нэдиэлэтэ эһиэхэ үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕаран тураммыт биһиги саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Ити сарсыарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ саҥа нэдиэлэ саҕалана көрбүккүт курдук биһиги олус үчүгэй мах-маҕан массыыналартан бу биһиги нэдиэлэбитин саҕалаатыбыт. Тоҕо маннык саҕалаатыбытый диир буолаххытына күндү көрөөччүлэрбит дьэ саҥа дьылга биһиги Саха национальнай көдүрүтүнэрэ компания эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр соһуччу бэлэхтэри уунуохпут. Ол курдук бу, бу ымыыны эһиги ыллаххытына олус диэн бэртээхэй бэлэхтэри сүүйүөххүт. Ол курдук бу икки массыына, хаталга, уһаайба, мотоцикл, байанайдаах саалар онтон даҕаны атын элбэх бириистэр Саҥа дьыл бу киэһэтин эһиэхэ киэргэтиэхтэрэ. Ол курдук бу маннык ымыылары эһиги бүгүҥҥэттэн биһиги компаниябыт бастакы этээһиттэн атыылаһыаххытын сөп. Бүгүн номнуо атыыга таҕыста. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, хадара бүгүн сарсыарда төһө даҕаны тымныы буоллар, бука бары сылаас сыһыанынан үөрэ-көтө саҥа күммүтүн саҕалыыбыт. Оттон бүгүн туох күнэй диэн биһиги көрөөччүлэрбит интириэһиргии кэтэһэ олорор буолуохтаахтар. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбит уол оҕо күнэ. Онон уол оҕолоохтор уол оҕолоргутун сарсыардаттан наһаа үчүгдүк сахалыы малтаччы сыллаан ылыҥ. Ону тэҥэ дойдубутугар психолог күнэ, уйулҕа үөрэхтээҕин күнэ. Онон бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар хамныыр биһиги көрөөччүлэрбитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Салгыы биһиги биэрэбитигэр бүгүҥҥү күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 6 чаас туругунан Төрдүн 34 градус тымныы, күнүһүн 30-38. Илин эҥэр 39-34, күнүһүн 31-35 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга хүрбэ алта 31, күнүһүн хүрбэ 4 градус тымныы. Бүлүү бэлэх улуустарга 30-31, күнүһүн сүрбэ сэттэ 31 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 37, күнүһүн 34, төрдүн. Арҕаа улуустарга 36 хүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 3, 33 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарга 17 хүрбэ 8, 19 сүрбэ 8 градус тымныы. Дьааҥыга 35 хүрбэ 4, күнүһүн хүрбэ 5, 34. Хотугулуу арҕаа улуустарга 33 30, күнүһүн сүрбэ 6, 30 градус тымныы. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 770 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар туманнаах буолуоҕа, итиэннэ уларыйа сылдьар тыаллаах сөкүүндэҕэ 1-3 миэтэрэ түргэннээх. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 30-32 градус тымныы. Дьэ ити курдук чэбдик салгыннаах, тымныйбыт Сахабыт сиригэр үтүө сарсыарда үүннэ. Бүгүн Дьокуускай куоракка күнүс 30-32 градус тымныы буолар диэн эһиэхэ иһитиннэрдибит. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан республика сүрүн сонуннара. Эфирге сонуннар үтүө сарсырданан. Нэһилиэнньэ тобулбут санаата этиитэ өйөнөн улуустарга, нэһилиэктэргэ уонна куораттарга элбэх тутуу оҥоһулунна. Оҕо былаһааккаларыттан саҕалаан суолу оҥоруу, өрөмүөннээһин, уулуссалары сырдатыы, уу ситимин тардыы, онтон да атын бырайыактар олохтоох көҕүлээһин тосхолунан ситэрилиннилэр. Маннык сэргэх хамсааһыны өйүүргэ сыл ахсын республика бюджетыттан 500 миллион солкуобай көрүллэр. Онно өссө нэһилиэнньэ уонна спонсордар кыттыһаллар. Онуоха миэстэтигэр тугу оҥорору уонна хайдах үлэни ыытары дьон-сэргэ бэйэтэ быһаарар. Билигин куоластааһын уонна сүбэлэһии онлайн былаһааккаларга буолар. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр республика үлэтэ билигин Россияҕа кытта биллэр уонна биһирэнэр. Бу күннэргэ улуустар, куорат округтара бастакы түһүмэххэ кыттан, улахан көрүүгэ барыахтаах бырайыактары бигэргэтэллэр. 2020 сылтан бу Родные города и села диэн нууччалыыттахха ол программаҕа киирэн турабыт. Бу манна түөрт хайысханнан үлэлиибит. Онтон биирдэстэрэ ол олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа. Бу программа сылын аайы көрүллэрин курдук 500 миллион көрүллэн турар. Бу манна нэһилиэктэргэ, районнарга балтараа миллионну биирди проекка, куораттар үстүү миллион ылаллар. Ону өссө таһынан этиэхпин баҕарабын, хоту улуустарга, хоту улуустар бэйэлэрэ эмиэ туспа көрөхтөһөллөр. Бу манна 500 миллионтан сүрбэ бырыһыана хоту улуустарга барыахтаах. Усуйаана туундаратыгар былырыын уонна быйыл төрөөбүт овцебык ыстаадатын көрбүттэр. Бу туһунан экология министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Исписэлиистэр этэллэринэн, кыыллар Аллайыаха диэкиттэн көһөн кэлбиттэр. Билигин овцебыктар Саха сирин биэс туундаралаах оройуонугар бааллар. 96 2017 сылларга Аллайыаха, Анаабыр, Булуҥ, Аллараа Халыма оройуоннарыгар тэнитэн саҕалаабыттара. Барыта 11 экспедиция түмүгүнэн түөрт оройуоҥҥа 190 кыылы ыыппыттара. Күн бүгүн ахсааннара 5 тыһыынчаны куоһарда. Саха сирин театрдарын испиктээкиллэрэ «Диалоги» диэн үһүс норуоттар иккардыларынааҕы фестивальга кыттыахтара. Бэстибээл Москваҕа саҕаламмыта. Республика аатыттан Ойуунускай аатынан Саха академическай уонна Пушкин аатынан Нуучча драматическай театрдара иккилии туруорууну көрдөрүөхтэрэ. Театральнай түһүлгэ 2019 сылтан ыытыллар. Саха сирин туруорууларыгар анаан сэтинньи 25 күнүн анаатылар. Маны тэҥэ Үүнэр көлүөнэ театра хотугу норуоттар номохторугар олоҕуран турбут Дьол тааһа испиктээкилин мөлтөхтүк көрөр оҕолорго тифлокомментарийдаах көрдөрдө. Театр социальнай хабааннаах бырайыагын көрбөттөр республикатааҕы библиотекаларын кытта кыттыһан туруорда. Испиктээкил кэмигэр тифлокомментатор сыанаҕа буола турар көстүүнү, дьоруойдар тас көрүҥнэрин, таҥастарын-саптарын, декорациялар ыйытын барытын аҕыйах тылынан быһааран эттэ. Биһиги библиотекабыт баһаччы үлэлэспитэ, манна бу тифлотылбаас оҥоһуута ыйтан ордук барда. Тоҕо диэтэххэ, биир даҕаны улахан суолталаах түгэни көтүппэххэ видео суруллууну көрөн олорон, хаста даҕаны уончата көрөн олорон, сөптөөх тыллары булан чөпчү арыйа хатаатыбыт. Бу простой спектакль курдук барар, мөлтөхтүк уонна көрбөт дьон көрөр оҕолору кытта тэҥҥэ олорон көрүөхтэрин, истиэхтэрин сөп. Наушник нөҥүө барар бу специальный аппаратура. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр биһиги махтанабыт. Сонуннары биһиги мобильнай сыһыарыыбытыгар биитэр официальный сайтпытыгар ааҕыаххытын сөп nvkonline.ru диэн суруйдаххытына тахсан кэлиэҕэ. Бүгүн биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт, онон дьэ саҥа күнү саҕаланыаҕыттан түмүктэниэр диэри көрөөрүҥ диэн бука баргытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Ото биһиги буоларын курдук аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон сиэттэрэн хубу хибилигин олороҥҥут эрэһиги илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп буолар. WhatsApp-пыт нүөмэрэ экран аллараатыгар таҕыста, илдьиттэргитин ыытыҥ, долгуйа кэтэһэбит, күүтэбит. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитигэр билигин бара ойон турабыт уонна буоларын курдук эти хааны уһугуннара таарыйа һэрээккэлиибит. Үтүө астырданнан күндү Сахам сирин олохтоохторо Роман Дмитриев аатын сүгэр Олимпийскай эрэл училищетын боксаҕа тренер Святослав Юрьевич Иннокентьев буолабын. Мин бүгүн эһиэхэ эти хааны сииҥи уһугуннарар сарсыардааҥҥы зарядка ыытабын. Бастакы упражнение маннык илиибитин уонна атахпыт төбөтүгэр турабыт уонна уунабыт үөһэ биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12. Бүттүбүт. Иккис упражнение вот маннык. Илиибитин көнөтүк тутабыт, уонна иннигэр хардыылыыбыт, уонна түөспүтүн иннигэр аһабыт, уонна аллара олоро олоро түһэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12. Үһүс упражнение вот маннык буолар. Кытыыга хардыылыыбыт, уонна илиибитин үөһэ көтөҕөбүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12. Бүттэ. Төрдүс упражнение вот маннык болар. Илиибитин тааспытыгар уурабыт. Уонна кытыыга хардыылыыбыт. Уонна кэдэрийэбит кытыыга. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, 10, 11, 12, бүттэ. Манан бүгүҥҥү хассырдаан хэрээккэ түмүктэнэр. Бу хэрээккэни хассырда киэһэ оҥоро сылдьыҥ. Бастатан туран хассырда тиискитин хуунун, кофеттан саҕалаабакка стакан, халаас стакан уу иһиҥ. Уонна миигин кытта видеоны көрөн дьарыктаныҥ. Үчүгэй биһиги бу тренердарбытыгар махтанабыт. Күн ахсын биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ сэрээккэлээн. Оннук эм. Себоттон уол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үөрэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон уол оҕолоох ыаллары бука барыгытын биһиги ис сүрэхтиттэн эҕэрдэлиибит. Манна эмиэ ол сэлбэх эҕэрдэлэр, уолаттарын эҕэрдэлээннэр манна ыыталлар. Онуоха дьулус эйгитте ыытыахпын баарым маннык диэн баар дии холобур. Ыалга һээп өскөтүн уол оҕо төрүүр диим. Уонна ийэтигэр майгынныыр буоллаҕына дьоллоох оҕо диэн этэллэр һээп. Онтон төттөрүтүн кыргыттар хайдара аҕаларыгар майгынныыллар үһү. Манна эн төһө сөпсөһөҕүнэ холобур дьиэ кэргэттэр уол оҕо бытан ийэтигэр чугас диэн этэллэр һээп. Онтон кыыс оҕо аҕаҕа чугас буолар. Онон да иһиттэрэн миһан ыхпар хайдаҕый? Отоһу манна кадыры майгынныыр иин дем убатах бир холбара өскөтүн ийэтин кытта мэлдьи талаһар уонна ийэтин кытта сылдьар буллаҕына кини ийэтигэр майгынныыр онтон иккиэннэрин төрөппүттэрин кытта тэҥҥэ сылдьар үөрэр көтөр буоллаҕына дьоллоох оҕо буолар. Тас дьүһүнүттэн этэбин көрөн этэбин. Оттон эһи маны туох тиһааныгыты күндү көрөөччүлэр биссэ билэһэҕит да холобур үксүгэр уол оҕолор хадыр ийэлэригэр майгынныыр буолаллар. Оттон кыыс оҕолор аҕаларыгар диэн этэллэр. Манныха эһиги сөбүлэһэҕит туһуох да WhatsApp-ка суруйаҥҥыт ыытыҥ, эһиги хоруйдаргытын биһиги кэтэһэ хаалабыт. Салгыы бу күҥҥэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэри, ону салгыы болҕойуҥ. Хой бэлиэлээхтэр, саҥа дьоннуун алтыһыы, билсиһии-көрсүһүү күүһү-күдэҕи эбиэҕэ. Инники олоҕуҥ, дьаһаҕыҥ туһунан тапталлааххын кытта аһаҕастык кэпсэттэххинэ, сыһыан өссө тупсуоҕа. Оҕустар, бу күннэргэ дьоҥҥо биллиэҥ-көстүөҥ, хас биирдии хамсаныыгын кэтээччи элбэх, онон бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Игирэлэр, ис кыаххын толору туһан, билиини-көрүүнү хаҥатарга үчүгэй күн. Оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар үөрэххэ умса түһүөхтэрэ, бииртэн биир ситиһии кэлиэҕэ. Араак, дьиэ-уот үлэтин кыайа-хото тут, дьиэ иһэ ыраас, сырдык, сынньанарга табыгастаах буоларын ситис. Хахайдар, бу күннэргэ дьону кытта элбэхтик алтыс, эппиэтинэстээх дьыалаҕа көннөрү билэр киһиҥ күүс-көмө буолуоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэр, доруобуйаҥ олус үчүгэй, эти-хааны эрчий, успуорду өрө тут, ол эрээри аскын-үөлгүн көрүн. Ыйааһын, бэйэҕэр эрэлиҥ күүһүрбүт, чугас дьонноруҥ эйигин өйүүллэр, ол онтон сүргэҥ көтөҕүллэр, санааҕын искэр тута сылдьыма, аһаҕас буол. Скорпион, бэйэҥ итэҕэскин, быһаҕаскын дьоҥҥо кэпсээмэ. Бу күннэргэ уопсастыбаҕа хайдах тутта-хапта сылдьаргыттан элбэх тутулуктаах. Охчут, ситиһиилээх нэдиэлэ күүтэр, былааныҥ олоххо киириэҕэ, дьиэҕэр саҥа мал, туһалаах техника атыылаһан санааҥ чэпчиэҕэ, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Чубуку, үлэҕэр олус эппиэтинэстээххин, онон дуоһунаскар үрдүөххүн да сөп. Арай тус олоххун мөккүөрдээх, ол эрэн чугас доҕордоруҥ үөрдүөхтэрэ, өйөбүл тирэх буолуохтара. Күрүлгэн, үлэҕэр кыһалҕа баар, салалтаҥ кириитикэлиэҕэ, онтон санааҥ түһэн элбэҕи толкуйдуур буола сылдьаҕын. Тус олоххор барыта кэминэн. Балыктар, ханна эрэ барыаххын-кэлиэххин баҕараҕын. Ол баҕа санааҥ сотору кэминэн туолуоҕа. Бүгүҥҥү күҥҥэ харчыҥ кырыымчык соҕус. Онон таҥас-сап, мал-сал атыыласпатыҥ ордук. Күнү көрөөччүлэрбит өскөтүн улустар хайдах эрэ мөкү өттүнэн хүбэлээтэхтэринэ мин санаабар хэп онтон үчүгэйин эрэ сомсон ылыахтаахпыт уонна бэйэҕит баҕаҕытынан бэйэҕит санааҕытынан бу күҥҥүт ол курдук барыахтаах. Оччоҕуна барыта табыллар. Олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр кыратык көҕүрэтиим дии. Уол оҕо күнүнэн оҕобун СВФУ историческай факультет үһүс курсун устудьуонун Никонов Дмитрий эҕэрдэлиибин. Сөпкө этэҕит, уол оҕо ийэтин курдук буоллаҕына дьоллоох буолар диэн урут да баар этэ. Онон итэҕэйиҥ, Чурапчыттан Дмитрий ийэтэ суруйан ыытар. Ол эрэн оттон майгылыын-сигилиин, туттардыын-хаптардыын аҕаларыгар майгынныыр уол оҕолор эмиэ баар буолаллар. Оттон аҕа уол оҕону иитиитин туһунан эмиэ кэпсэтэргит эбитэ буоллар диэбиттэр. Маны оттон биһиги эмиэ сотору кэминэн эһиэхэ кэпсиэхпит. Билигин Тэттик соннорбутугар киирэбит. Улахан IT Apple компания 2025 сылга уруула уонна бэдээлэ суох беспилотник таһаарары былаанныыр. Чопчу быһаара иликтэрэлэри интернет ситимигэр киэҥник тарҕанар бу сонун. Бу проектара проект Титан диэн ааттаах улахан кистэлэҥ группалаахтар. Калифорния автопаркатыгар сотору кэминэн боруобалаан саҕалыахтара. Онтон Үрдэл 2021 национальнай музыкальнай бириэмийэ үһүс бөлөҕүн финалистарын эһиэхэ билиһиннэрэбит. Ол курдук саамай элбэх куоластаах Сааскы этэҥ диэн ырыа Виталий Черофлортугар финалга киирдэ. Онтон дьүүллүүр сүбэ быһаарынан Төннүй Айса уонна Хаһан Атамай Айар айан Сайсары толорууларыгар ырыалар финалга киирдилэр. Финал Санатар Айполлаха 97 күнүгэр опера уонна балет театрыгар буолуоҕа. Уопсайа 200-тэн тахсар ырыаттан төрдүн аҕыс ырыа финалга, хүрбэт түөрт эрэ ырыа киирэр. Төрдүн аҕыс ырыаттан финалга хүрбэт түөрт ырыа киирэр. Бу финалы биһиги тохсунньу сэттис күнүгэр опера уонна балет театрыгар көрүөхпүт уонна истиэхпит. Ырыаһыттар итиэннэ ырыа ааптардара баҕалаах үрдэл статуэткатын онно тутуохтара. Сонуннарбытын биһиги салгыы иһитиннэрэбит. Ол курдук бу түөрт кулгаахтаах Мидас диэн куосканы эһиэхэ көрдөрөбүт. Кини Инстаграмҥа бэйэтэ аккауннаах, аан бастаан приютка сыппытын интернет ситимигэр киэҥник тарҕанан билигин хаһаайкалаах уонна булуоктаах. Мидаһы 90 тыһыынчаттан тахса киһи көрөр, кэтиир. Бу куоска атын кыыллартан үчүгэйдик истэр. Итиэннэ өйдөөн көрүҥ эрэ, иһигэр сүрэх ойуулаах бээтинэлээх. Онтон күнү көрөөччүлэрбит Австрияҕа кыһыл ырактар бу Рождество арыыны толордулар. Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Олус диэн элбэх ырактары үлэһиттэр анаан көрүй кыраабылынан хомуйаллар. Онон комментарийга булаана бу маннык диэн хуруйаллар туохта маннык буолбуту диэн уу кэлиититтэн ылтаан эмиэ маннык буолуон сөп. Биитэр холбура күн-дьыл уларыйыытыттан уонна холбура иннэ бар иннэ барбыт эбит буоллар биһиги рак бөҕөнү иһиэтибит диэн эмиэ дьон хуруйар. Оннук эм. Краб бырастыгынан краб аха. Дьэ ити курдук. Краба билигин ду? Крабыттан биирдэ митиэххэ хөп гынан баран били аһыы үөрэммэтэх аһылыкпыт буолла биирдэ митиэххэ хөп гынан баран оттон күн ахсын биһиэхэ хуоҕас буоллаҕа дии деликатес курдук. Сеп дьон манна хонуннарын ыыталлар сеп. Анаабырга Аркадий Михайлович Алексеев группата концерты кэлбитэ Хааскылаахха үрүҥ хайаҕа көрдөрдө улахан махталбытын тириэрдэбит диэн баран манна видеолары, кэнсиэрти сылдьар бу хаартыскаларын биһиэхэ ыыталлар. Үтүө сырдынан Сахам сирэ уол оҕолоохпун үкчү аҕатын курдук туттара, хаптара сирэйинэн игин майгыннатан мин курдук эмиэ дииллэр аан дойду уол оҕо күнүнэн эҕэрдэлиибин ыарыы ыалласпатын диэн илдьит баар. Сарсыарда киһи ыксаабакка биһиги биэрэбитин көрө-көрө иҥэмтиэлээхтик аһыахтаах оччоҕуна бу аспыт иҥэмтиэтэ биһиги доруобуйабытыгар иҥэр онтон холобура өскөтүн ыксык саатаххына киһи хадара топпотох курдук буолар биитэр хадара маннык искэр араас эрийиигин тахсан сөп-сөп. Онон күнү көрөөччүлэрбит ыксаабакка аһаан уонна туһалаах астар аһаан диэн ыҥырабыт. Маныханаан биһиги Амтан рубрикабыт эһиэхэ көмөлөһөр ханнык аһы астыырга баһаалыста көрүҥ рецебы хурунун. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Бүгүн мин эйиэхэ ураты подачалаах хааһы буһаран көрдөрүөм. Биһиэхэ наада буолуо үүт, сахар, кофе, геркулес быстрое приготовление түгүм айдык буһар хааһы, уонна йогурт. Сан үүппүтүн ылабыт. Хаһабыттаар икки төгүл элбэҕи. Кутабыт. Уонна оргутабыт. Оргубут үппүтэр хааһыбытын кутабыт. Шейді буккуйан бараммыт кыра уотка оргута хаалларын күөһүбүт. Хаппахтыqqa. Оргу тур бириметер тухпутун кофебутун оңорон хаалыqqa. Онно биэх надо растворимый кофе, сахар, онна глаз ити уу. Чайный ложканан бир ложка кофе кутабыт. Так, артык, балтыраты кутупка. Сахар 3 ложка с горкой. Онна 2 столовый ложка курдугу. Просто сбивайдан кебе. Сбивайданна. Манны курдук буолар. Вот тохбут горкалес вот буханарар. Анна билен картык туус туус эбебит. Шуду букуябыт. Чэ, буста. Рарабыт. Новаттан ухулабыт. Билген бу блюдобутун хомуян хаалыбыт. Онна амбастан горкулеспитин кутабыт. Окене йогуртпутун үрдүтүгэр аккуратно. Вот. Курдук. Онна оланы кофейный пенка бутун үрдүтүгэр. Мило аккуратно. По всей поверхности үрдүтүгэр бартыырымыт тентен кибехютун. Жаманы курдук, на мана мятаннан кергерей кырдытыгар. Кырды кыргыбыды көрейін берекка. Орын кебек. Та. Бәгытын на чуаш жоңотун минеге саханан күндүлән, несі кахан. Ити курдук амтан рубриканы көрүң бәйәгәтигәр саңа рецепторы сурунуң онна биһиги күндү көрөчөр битин сарсырдык, сабакка, сүрдә чүйдүк жекергедин кытта иңемтеләхтик ахан ден ыңрабыт. Сәваты билеген республика бит олохтоохторун бука баргытын күөх экраңытыгар чугахан диэн ыҥырабыт. Ол курдук билеген олус наадалаах кэпсэтии уонна иһитиннэрии буолуоҕа. Ол курдук тыа хаһайыстыбатын үөрэҕэр үөрэтии диэн бу фермердерге хаһайыстыбалаах дьоннорго үөрэх туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Бу туһунан биһиэхэ сырдата кэллилэр Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын оҥорон таһаарар тиһигин хааччыэркин салайааччытын солбуйааччы Дмитрий Филиппов уонна Дьокуускайдааҕы тыа хаһайыстыбатын техникумун директорын үөрэх чааһыгар солбуйааччы Виктория Большакова бүгүн хассырда кэлэн олороллор. Үтүө хассырданан. Үтүө хассырданан. Пожалуйста, бу фермердерге үөрэх туһунан кэпсээн хагалар хаһаңыттан хагалынары туох сыаллаах үөрэх буолары. Үтүө хассырданан. Онтон бу номно уже үһүс сылын биһиэхэ дойдубут үрдүнэн национальный проекттар буола тураллар. Ол национальный проект чэрчитинэн биһиэхэ республикабыт үрдүнэн холобура туспа дойду тыа хаһайыстыбатын министерствота бэйэтэ туспа анал федеральный проекттаах. Бу федеральный проект чэрчитинэн биһиэхэ улахан сыал биһиэхэ бу ресурсный центрга улахан сыал хорук турар. Тыһынча кэлиҥин тыһынчата тахса киһини биһиги хыллата үөрэтиэхтээхпит. Ол үөрэтэрбит диэн холобура биир халаата бу баһына хаһайыстыбанын эрэ диэн буолбакка, именно тыа хаһайыстыбатыгар бэйэтэ хаһайыстыба тэринэн үлэлиэн хамсыа бағалаах дьону түмэммит бу үөрэтэбит. Оттон үөрэхпит сүрүн тутулуга диэн холобура ити хылайы тыла агростартап конкурс холобура ити конкурска пиккадлы биһиги критерийдербит үрдүктэр үрдү устук ирдебиллердээх холобура ол үрдебиллерге белем буолалларын курдук же биһиги бу эрдеттен дьону белемниибит бағалаах дьону. Себеттен бу үөрэх туһунан киререй буолаха бүгүн тыа хаһайыстыбатын техникумун директорын үөрэх чааһыгар солбуйааччы кэлэн олорор. Ол битер тыа хаһайыстыбатын техникумугар бу үөрэтэр буолаххытти. Хайдах үөрэтаҕыт? Биһи тыа хаһайыстыбатын техникума сүүстэн тахса сыл опыттаах. Ол сыл тухары биһиги он ағыс тыһынчытан тахса специалисттер билемнээтибит. Ол опыппутун туһанаммыт биһиги бу отуйуттан конкурска агростартап конкурска кыттаммыт сүйеммит бу хагалаатыбыт. Билигин биһиги 15 улустары үөрэтиэхтээхпит. Бу күҥҥэ биһиги 202 үөрэх киһиэхэ үөрэттибит, уонна он биир улуска. Намулуһугар жыыппыт, онтон билигин бу ковид сибэ, ковидна хибэстэммит Zoom чэрчитинэн ыытаһыдьабыт. Онлайн. Онлайн. Онно буоллаҕына в основном үөрэтэр учууталларбыт бэйэбит тыа хаһаайыстыбатын техникум учууталлара буолаллар. Ол таһынан бу АПК ресурсный центр специалистары үөрэтэллэр, Сигма хаһаайыстыба Сигма тэрилтэ эмиэ специалистары үөрэтэллэр. Уонна кумилар, били улустар кумилара үөрэтэллэр. Ата ти фермер ким бар үөрэнен хөптетигитти. Хайда холбара мин үөрэнехпин баар буллахпына туох ирдэбиллэр нааданай ду биитер оннук улахан ирдэбил хуохту. Онтон улахан улахан сүрүннүүр ирдэбил диэн ох ким баҕалаах хас биирдии чааһынай да киһи Холобура чааһынай киһи диэн биһиэхэ били кэтэх хаһаайыстыбалаах личнэй подсобнай хаһаайыстыбалаах дьоннорбут. Эбэтэр туга да суох холобура личнэй подсобнай хаһаайыстыбатынан дьарыктанан дальше бу хайдан бизнеска эпикылы нучулай бизнеска тыа сиригэр холобура бааһына хаһаайыстыба буолар дьоннору холобура бэлэмниибит. Онон биһиэхэ ирдэбил суох, ким баҕалааҕы барыгытын ыҥырар буллахпыт. Билигин көрөөччүлэрбит көрөн олороннор гея баһаалыста ыйытар бу үөрэх босхо ду хайдаҕый диэн оттон дьон хэҥээрэ олорор буолуохтаах үөрэниэхтэрин баҕараллара буолуо хаһааҥҥы лаһайаапка биэрэллэрий ханна биэрэллэрий диэн. Отон үөрэхпит биһиэнэ бу хаҕылынныаҕыттан бүтүөҕэр дылы босхо барыта. Баҕалаах дьону биһи босхо үөрэтэбит. Иккини үстүү күннээх холобура семинардара аһаллар уонна оттон оннук сертификат ылаллар. Үөрэниэхтэрин баҕардахтарына непосредственно биһиэхэ бу ресурсный центрга горячей линиябытыгар да буоллун, специалисттарга да буоллун, эбэтэр бу Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар холобура хайаапка түһэриннэр бу үөрэниэхпитин баҕарабыт диэн бэйэлэрин биллэриэхтэрин наада. Эбэтэр олохтоох тыа хаһаайыстыбатын управлениеларын нөҥүө. Бу үөрэх тугу биэрэрий уонна холобур туохха үөрэтэллэрий? Холобур бу тыа хаһаайыстыбатыгар мин эмиэ барытын билэр курдук хаанан олорорум буолуо дии. Ону миигин холобур бу үөрэххэ киирдэхпинэ мин бу үөрэхтэн үөрэммиппин туоһулуур биллэн турар сертификат, аттестат ылар буолуохтаахпын. Онтукайым туохха туһалыырый? Уонна тугу хаҥана хонуну билэбинэ? Ханнык предметтэр баалларый? Онтон туох буоллаҕа дии? Учебный планын ылан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ туох бастатан туран бааһына хаһаайыстыба диэн кимий? Государство киниэхэ туох кэрчиктэри биэрэри, туох көмөнү оҥороруй уонна туох үрдээх уустук ирдэбиллэри туруорарый. Холобуна логой да өттүттэн буоллун, араас бу органнар өттүлэриттэн туох хааччах баарый, туох улахан эппиэтинэс баарый уонна оттон бааһынай хаһаайыстыба тэриннэ мин үлэлиир эрэ диэн буолбатахпын. Бастатан туран бэйэм отчетнай дисциплиналаах буолуохтаахпын. Дьэ вот как раз ол буоларын курдук ол отчетун дисциплинатын биһиги үрдэтэрбитигэр уонна оттон күн бүгүн бааһынай хаһаайыстыба федеральный закон өттүттэн туох көмүскэллээҕин оттон бастатан туран биэриэхтээх буоллахпыт. Ото дьон төһө үөрэнэри төһө көхтөөхтүк кыттарый? Билигин ити Виктория Николаевна эппитин, Афанасьевна эппитин курдук биһиэхэ 200-тэн тахса киһи уже үөрэнэн турар. Сыллааҕы былааммыт 205 диэн этэ, оттон техникум олох үөрэҕин хаачыстыбата бу улуустар биһириир буоланнар тыл бүтэгэр үс сүүстэн тахса буолужу. Чахчы наһаа наадалаах үөрэх эбит. Манна оттон эһиги туох наадатын бу государствонан бэриллэр көмөнү барытын бу үөрэх нөҥүө барытын билиэххитин сөп буолар. Хаҥаҕа, хонуҥҥа киһи биир хаһан баҕарар үөрэниэхтээх. Оннуттан түмүккэ туга этиэххитий? Бу биһиги сэтинньи 26-27 күнүгэр түмүктүүр республиканскай үөрэхпитин ытыахтаахпыт хэп. Онон түһанаммын холобур баҕалаах дьоннору барыларын ыҥырабыт. Онно киирэн үөрэнниҥ. Биһиги функциональный центр прикладных квалификаций диэн бар биһиги испитинэн. Ол кинилэргэ ол тугун биэрэбит, сертификат биэрэбит. Ол сертификат бу ким Дмитрий Анатольевич эппитин курдук ол туһалаах. Агростаттарга кыттыардыларыгар, бизнес планнарын оҥороллоругар иин барыта туһалаах. Аны хаамай чөйө диэмин тиһэҥээр истиппинэн республика олохтоохторо оо дьэ бу куоракка кэлэрбитигэр барарбытыгар онно тиийэн олорорбутугар элбэх үп барыныа диир буолаххытына билигин онлайн. Онлайн. Аха, нөҥүө үөрэнэҥҥит эһиги үөрэх билии өттүтүнэн хайыннарыаххытын сөп буолар. Бу сырда кэлэн үөрүүлээх онуну кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт, үгүс элбэх дьон хэҥээрбит буолуохтаах уонна өссө биирдэ түмүккэ хантан билсэбитий диэн. Онтон бастатан туран биһиэхэ эрийиэххитин сөп аҕыс аҕыс сүүс сүүс үрбэ биэс сүрбэ алта нүөмэргэ өссө биирдэ хатылыыбын аҕыс аҕыс сүүс сүүс үрбэ биэс сүрбэ алта нүөмэргэ биһиэхэ эрийэн билсиэхтэрин сөп. Эбэтэр олохтоох тыа хаһаайыстыбатын управлениетын нөҥүө эрийэн эмиэ билсиэхтэрин сөп. Оннук гыналлара быдан арый боростуой соҕус буолара буолуо, түргэн даҕаны диэххэ. Сразу тыа хаһаайыстыбатын управлениелара биһиэхэ эрийэн тахсаннар ити моменнар холобура этиниэхтэрин сөп. Махтанабыт, чахчы үөрэх баар бараммат баай, үөрэниҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Кылгас тохтобул кэнтэн биһиги биэрибитин салгыахпыт, биһигинниин бииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, Үтүө сарданан уруйдуубут айхаллыыбыт эһигини саҥа күн биэриигэ бу күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, үлэ үөрэх табыллыннын. Чахчы даҕаны бэнидиэлник күүттэрбэккэ тиийэн кэллэ, үлэ үөрэх саҕаланна, онон үөрэ-көтө саҥа нэдиэлэни саҕалыахха. Онно аныгыс нэдиэлэнэн номнуо биһиэхэ этинньи ыйбыт түмүктэнэр, аныгыс нэдиэлэҕэ номнуо ортотун диэки ахсынньы ыйбыт дьэ үөрэ-көтө тиийэн кэлэр. Ол кэннэ дьэ хаҥа дьыллааҕы сүпсүлгэн барыта хаҕаланыаҕа. Ото бу тоҕо манна турдугутуй диэн арый даҕаны хадыр ураты хоҕустук турабыт бүгүн. Онуоха боллаҕына бу массыыналарбытын өссө биирдэ көрдөрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу ымыы саҥа дьыллааҕы кэмҥэ биһиги оттон ымыыны көрөөччүлэрбитигэр бэлэх уунабыт. Бүгүҥҥүттэн номнуо атыыга таҕыста. Онно наһаа үчүгэй олох сыаналаах бириистэр бааллар, массыыналар буоллун, айпоннар буоллун, чараас элбэх билиҥҥи түгэҥҥэ элбэх дьоҥҥо туһалаах бириистэри биһиги эһиэхэ бэлэх уунуохпутунан ымыыны Саха национальнай көдөрүһүнэр компанияҕа бастакы этээһигэр бүгүҥҥүттэн номнуо атыыга таҕыста. Онтон салгыы күнү көрөөччүлэрбит бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көрүҥ диэн ыҥырабыт күнү көрөөччүлэрбит. Биир идэлээхтэрбит эһиэхэ олус диэн туһалаах биэриини бэлэмнииллэр. Инвестиция, акция, облигация туһунан ону таһынан бэйэ саҥа дьыалатын тэринэр дьоҥҥо сүбэлэр, үбү-харчыны сөпкө туттуу туһунан кэпсэтиэхтэрэ. 12 чааһы 15 мүнүүтэҕэ быһа эфирга бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытаарын, биэриигэ көхтөөхтүк кыттыыны ылаарын диэн ыҥырабыт. Өссө биир иһитиннэрии биллэрии баар, убаастабыллаах Өктөм олохтоохторо кэлэр сылга олохтоох көҕүлээһини өйүүр уонна тыа сирин сайыннарар биир кэлим программа анал бырайыактары быһаарыы уонна сүбэ мунньах түбүктүүр мунньах Өктөм 2018 Инстаграм быһа холбонуутугар сэтинньи сүүрбэ бэһис күнүгэр киэһэ 5 чаастан тахсыаҕа. Нэһилиэк олохтоохторун көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт бырайыактары түмүктүүр быһаарыныыны ылынарга ыйытыктар ссылката WhatsApp нөҥүө тарҕаныа. Убаастабылы кытта Өктөм нэһилиэгин дьаһалтата илдьитин ыытар. Чэһитигирдик күндү көрөөччүлэрбит оттон салгыы эһиэхэ анаан туох онун күндү көрөөччүлэрбит диэн туран биһиги бэйэбит сонуннарбытын эһиэхэ утарылынабыт. Эфирге сонуннары көрөҕүт үтүө сарсыарданан. Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ Билии сайдыы сарыала диэн кинигэ тахсыытыгар үлэлэстилэр. Саҥа таһаарыга Саха СССР үтүөлээх учуутала Матрена Васильева туһунан ахтыылар киирдилэр. Кинигэни таҥыыга иккис Балдьаҕар оскуолатын биэс учуутала 16 үөрэнээччитэ сыратын уурда. Кинигэ Хаҥалас улууһун баһылыгын гранынан 70 ахсааннаах бэчээттэннэ. Төрдөн 5 экземпляры атыылаатыбыт иккилии мөһөөх солкуобайга. Уонна ол киирбит хаччыбытынан биһиги стендэ оҥотторор баҕалаахпыт оскуолабытыгар. Уоннааҕытын биһиги бэлэхтээбиппит. Ону тэҥэ биһиги электронный кинигэ оҥордубут. Бу сеттон кинигэни холобура дьон атыылаһалларыгар тиксибэтэх буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги буолна электронный кинигэ оҥорон баран дьоҥҥо ссылка ыыттыбыт. Ону тэҥэ видеоролик оҥордубут Матрена Егоровна олоҕун туһунан. Уонна ахтыы биэрбит, сорох дьон ахтыы биэрбиттэрэ видеоннан. Ол онно биһиги эмиэ YouTube каналбытыгар уктубут. Онон ким баҕарар дьиэтиттэн олорон видео ахтыылары көрүөн сөп, кинигэни ааҕыан сөп. Уус Алдан эдэр учууталлара түмсүү Ил Дархан гранын ылан үөрэх хаачыстыбатын тупсарыыга туһуламмыт бырайыагын олоххо киллэрэр. Бырайыак иитинэн улуус эдэр учууталларыгар икки түһүмэхтээх куонкурус тэрийдилэр. Бастакы кэрдиискэ 148 учуутал кыттыбыта, кинилэртэн 60 уһуйааччы талыллан аны иккис түһүмэххэ кииристилэр. Эдэр учууталлар сүбэлэрин холбоон, үөрэх хаачыстыбатын хайдах тупсарабыт диэн көрүүлэрин үллэһиннилэр. Кинилэр бары олус көхтөөхтүк тэринэн, бэлэмнэнэн көрүү түһүлгэҕэ кэлбиттэр. Мы учителей предметников, либо таник бээлэрэ КТП оҥостоллор, разработка оҥостоллор, календарный график оҥостоллор. Уонна ол Инстаграмҥа киирэннэр бээлэрэ ол графигынан киирэннэр үөрэтэллэр. Любой то бэриллибит тематиканан үөрэтэллэр. Любой урок формата любой бээлэрэ на усмотрение барар. Кыайбыт хамаанда уонна оттон призердар уопсай үс команда болар булади. Үс командаттан Татарстан Республикатыгар уонна Санкт-Петербурга образовательная стажировка иһин кинилэр бу киирсэллэр. Эдэр учууталлар сүрдээх биһиэхэ түмсүүлээхпит. Алампа илиитигэр бааммыт чаһыта, көрүммүт сиэркилэтэ, олорбут олоппоһо, астаммыт чугууну хобордооҕо. Саха уус-уран литературатыгар олугу уурбут дьонтон биирдэстэрэ поэт, прозаик, драматург Алампа Соппуруонап тус олоҕун кэрэһэлиир малы-салы литературнай түмэлгэ көрүөххэ сөп. Суруйааччы төрөөбүтэ 135 сылыгар анаммыт быыстапканы бу күннэргэ үөрүүлээхтик арыйдылар. Алампа Соппуруонап туһунан истибэтэх, кини айымньыларын умсугуйа, долгуйа аахпатах саха ахсааннааҕа буолуо. Нарын намчы, ол эрээри түгэхтээх, ис биэтэстээх, дириҥ философия философияла қоһооннора, поэмалары уонна драмалара төһөнөн күн-жыл ааһар соччонон өссө сыаналанан иһэр. Алампа Тааттаҕа төрөөн үөскээн саха драматургиятын театрын төрүттээбитэ. Үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр курдук чулуу хоһооннорунан ааҕааччы кутун туппута. Саха дьоно бу биһиги литературабытын төрүттээбит дьоннор айар үлэлэрин, кинилэр олохторун дьаһахтарын бу бэйэлэрин тутта сылдьыбыт малларынан сирэйдээн көрдөрөбүт. Уоннаттан быыстапкабыт бүгүҥҥэттэн хаҥа дьыл буолуор диэри туруоҕа. Онон баһааста кэлэн көрүҥ, истиҥ уоннаттан биһиги оскуола да оҕолоругар, дьоҥҥо даҕаны, улахан да дьоҥҥо музей уроктарын, лекциялары ааҕабыт. Сонун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр биһиги махтанабыт, оттон үгүс дьоҥҥо хайдар маннык халлаан тымныйдаҕына саҥа дьыл тыына кэлэр үһү. Хаар-хаар хачыгырыырыгар бile чубаатык хааман иһэннэр, ону тэҥэ бу өрөбүллэргэ... Онтон Дьокуускай куораттарга харыйа бөҕөтө турбут ити маҕаһыыннарга буоллун, биһиги болуоссаттарбытыгар буоллун, итиэннэ холбураах сынньа маҥнайгы күнтэн биһиги студиябыт эмиэ хаҥа дьыл тыынынан киэркэйиэҕэ. Оннук ээ, уонна ахсынньы маҥнайгы күнүттэн туох баар болуоссаттарга буоларын курдук, хас сыл ахсын буоларын курдук дьэ бу харыйалар уоттара сандаарыаҕа бу ахсынньы маҥнайгы күнүгэр кыһын Саха сириттэн саҕаланар. Ону тэҥэ дьон сэргэ саҥа дьыллааҕы билигин киинэлэри, остуоруйалары оҕолорун кытары көрөн хаҕалаабыттар өрөбүл күннэргэ. Онтон «Один дома» диэн ити биһиги били бары таптыыр, сөбүлүүр киинэбит саҥа тыыннаммыта билэҕин ону? Суох. Тетик оннорго кэпсээбиттэрэ. Биһиги биһиги сеп. Устан көстөр да? Хоох, хаҥаттан устубуттар. Э, наһаа шөйдө. Атын дьон эрээрен буллаҕына, дьон буллаҕына хайдара муодаргыы курдук ылыммыт. Атын хайдара били уруккута ордук диэн тоҕо хаҥатыы Үчүгэй эбит. Тэҥнээн көрөргө үчүгэй киинэн оҥорбуттар эбит, арый даҕан атынын устубуттар, ону бу хаҥа дьылларга араската көрөр буолуохтаахпыт. Билигин биһиги судаарыстыбына 100 сылыгар аналлаах биэрииттэн судаарыстыбыннас бу төрүттэммитигэр тыа хаһаайыстыбата хайдах быһыылаахтык үлэлии турбутун эйиэхэ кэлэр сюжетка сырдатабыт. Уһун тымныы кыһыннаах, итии куйаас сайыннаах, саргылаах саха норуота былыр-былыргаттан хороҕор муостааҕынан, сыспай сиэллээҕинэн дьарыгыран кэллэҕэ, олох сүнньэ оҥоһуннаҕа. Олоҥхобут саҕаттан орто туруу бараан дойдуга урааҥхай ууһун удьуордара ынаҕы, сылгыны иитэн киниэхэ сүгүрүйэн, үрүҥ илгэтинэн ыймахтанан, эмис этинэн эмсэхтэнэн, оһуордаах-мандардаах олоҕу уруйдаан кэллэхпит. Буурҕа буулдьа дьылларын нөҥүөлээн Улуу революцияны уруйдаан, автономияны ылынан саха дьоно биирдиилээн алаастаан, биир сомоҕо колхозтааһын, дирбиэн-дарбаан хамсааһыныгар киирсэн, артыаллары тарыйан, дьон киэнэ сытыылара-хоһууннара, председатель буолан дьону-сэргэни түмэн, үлэни-хамнаһы үрдүк күүрэннээхтик тэрийэр туһугар туруммуттара. Хомустаах колгуос Суотту сиригэр кыра чоҥолох алаастардаах бытаххай хаһаайыстыбалары холбооннор отучча хаһаайыстыба холбоһон тэриллибит эбит. Ону сүөһүнү таһынан кинилэр сиэмэни кыайа-хото үүннэрэллэр эбит. Ол курдук алаастар үрдүлэригэр, халдьаайыларыгар элбэх баайы кыра-кыра бытаххай солооһуннар баалларын өйдүүбүн. Төрүкү бары туруу үлэһит дьон буоланнар, үчүгэйдик дьаһананнар, бу сэрии, сут-кураан сылларыгар биир да киһи адьас аччыктаабатах, оннук өлүү-сүтүү таххыбатах. Онон били үчүгэйдик дьаһананнар бэйэ-бэйэлэрин харыстаһан, үҥсүбэккэ-хассыбакка эйэ дэмнээхтик олорбуттар эбит. Сүрүн дьаһайааччыларынан дьону үчүгэй тылларынан үүннээн-тэһииннээн олорбут дьонунан ити мин эһэм бииргэ төрөөбүттэрэ уонна ити Уйбаанабыс Баһылайаптар эбиттэр. Онно үлэни тэрийээччинэн уонна ити холкуос үлэтигэр сүрүннээн улахан эдэр дьоннор, күүстээх дьоннор бары сэриигэ барбыттарын кэннэ сэрииттэн бааһыран түрдүн биир сыллаахха Решетников кырсан, биригэдьиирдээн, туох баар үлэлэрин барытын үлэлэһэн, туох баар киһини барытын туруоран, үлэҕэ ыытан, барытын кээмэйдииллэр этэ. Онно биир үөрэх уох киһи туох да барытын хайдах урунарын хатаанаабаппыт. Кэлин Улааттын кэннэ миэхэ көмөлөһүннэрэр этэ. Улахан дьоннортон хаалсыбакка эдэр дьоннор. Ол биһи эдиийдэрбит, убайдарбыт үлэлээн хамсаан урукку 15-тээх, 14-тээх оҕо адьас холкуос саамай төһүү күүстээх үлэһитэ буолар айымньы кэмҥэ. Онон ити оҕолор эмиэ бары дьоммут курдук иллээхтик, эйэлээхтик улааппыппыт. Ол билигин мин саныырбар наһаа күндү. Оҕо эрдэхпинэ дьэ холкуос үлэтигэр адьас 9 сааспыттан, 8 сааспыттан от үлэтигэр үлэлээбитим. Дьэ оҕус сиэтээччи, от мунньааччы бэрдэ этим. Оҕус сиэтиитигэр наһаа сөбүлүүллэр этэ. Мин били кыаллар буоламмын хайдахтаах да оҕуска үрдүгэр ыстынан даххаммын миинэр этим. Оҕуһу кыайа хото тутаммын үлэлиирим иһин оҕонньоттор наһаа сөбүлүүллэр этэ. Асчытынан үлэлээбитим. Таастаах ферматыгар 60 ыанар ынах үүтүн астааммын хайылаабытым. 13 саастаахпар. Үтүө сарсыарданан туруҥ, үөрүҥ-көтүҥ, биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Биһиги эмиэ икки сылдьыппытын үөрэ-көтө көрсөөрү олоробут. Ол курдук естественнай наука учууталларын форума буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет естественнай наука институтун педагогическай салаа доцена, педагогика билимин хандьыдаата Иван Павлов бүгүн биһиэхэ сарсыардааҥы ыалдьыппыт буолан олорор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Баһаалыста форум туһунан кэпсээн саҕала. Хаһан буоларый, төһө уһуннук, ото хас күн буоларый уонна кимнээх кытталларый? Кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, бу форум юбилейга анаан тэриллэр. Биһиги кафедрабытын эттэххэ, 1991 сылга арыллыбыта. 30 сыллаах юбилейа буолар. Эҕэрдэлиибит. Махтал. Оннотон билигин университет структурата уларыйбытын кэнниттэн кафедра диэн аата суох, педагогическое отделение диэн буолабыт. Факультеппыт институт буолбута. Онна бу форуму этэр булакка 5 күннээх буолар. Бүгүҥҥүттэн хаҕаланар, эбиттэн киһи иккиттэн аһыллыыта буолар. Тоҕо маннык хойут хааланар диэн булакка этэр булакка билиҥҥи балаһыанньанан онтон ыалдьыттар урукку курдук сирэй кэлбэттэр. Прямой эфиргэ тахаллар. Ол иһин булаана кинилэр бириэмэлэрин учуоттаан бу икки чаастан буолар. Ол курдук форумҥа атын регионнартан кытталлар, атын дойдуттан пленарное заседанияҕа тыл этээччилэр бааллар. Ити бастакы күнэ бүгүн буолар. Астыҥҥаттан булаҕына уже бу үлэлиир курдук саҕалыыбыт. Ол курдук вторникка конференция буолар. Сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри. Манна улаанаттан сүрүн кыттыыны ылаллар учууталлар, бэйэбит үөрэнээччилэрбит. Онтон педагогическай үөрэх үөрэх үлэлиир дьоннор. Үһүс күҥҥэ буоллаҕына төгүрүк остуоллар буоллар. Манна сүрүннээн естественно-научнай үөрэхтээһиҥҥэ баар кыһалҕалары ырытар мероприятие буолар. Уонна учууталларга аналлаах курстар эмиэ буолаллар. Бу барыта биир параллельно буолар диэххэ. Наһаа интэриэһинэй. Холобур, форум араас... Учууталлар холобура урукку сылларга билэ архивтан дии хаартыскалар. Олус диэн этэргэ эмиэ дьону түмэр уонна тонник форумнар олус диэн наадалаахтар диэххэ наада буолар. Форум форум араас буолар дии. Холобур, бу бэчээт телевидение эйгэтин форума олоҕатын буолар. Онтон холобур учууталлар учууталлар киэннэрэ тыа хаһаайыстыбатын киэнэ быдан атын буолар. Бу естественнай наука учууталларын форума дьа хайдах быһыылаахтык ааһары онно хүрүн тугу туохха болҕомтоҕо уураҕытый? Бу бастакытын ыытыллыбат үгэс буолбут курдук диэххэ сөп. Сылын ахсын да? Тон наһаа сылын ахсын буолбатах, юбилейтен юбилейга ыытыллар. Онно ити непрерывное естественно-научное образование диэн конференциялаахпыт. Бу сүрүн тэрээһин буолар диэххэ сөп, бу форум иһинэн. Уонна маннаттан кыттыны ылаллар биология, химия, география учууталлара. Биһиги бу отделениебыт бу региоҥҥа соҕотох буолар предметтэр учууталларын таһаарар. Оттон билиҥҥи тугунан иһин кыттааччылар элбэхтэр. Маны таһынан булаҕына учууталларга аналлаах конкурс буолуохтаах. Командный конкурс. Манна хас даҕаны муниципальнай тэриллиилэртэн командалар тураллар. Ну бастакытын тыллар болан манна быйылтан алта команда кыттыылыктах. Аха, намно кимнэх кытталлара биллэллэр. Биллэллэр, аха. Аха. Билигин ото республика олохтоохторо бу естественный науканан дьарыктанар учууталлар бу форум эмиэ көрүөхтэрин баҕарыахтара дьону хайдах киирэн көрөллөрүй дуу эбэтэр анал дьоҥҥо эрэ дуу хайдаҕай? Бу манна тугу этиэхпин баҕарабын. Биһиги университеппытыгар точка кипения диэн бу Россия үрдүнэн биир единый платформа бар. Ити база нөҥүө тэриллэр сүрдээх судургу. Манна ити лидер ID диэн ити платформа ссылкатынан киирэн регистрация бараллар, кыттааччылар онно заявка бердехтерине көрүөхтөрүн сөп. Төһөл бак киһи кыттары хайдар маны хааччах хуохту биитер. Ким ба тон хас бар киһи. Отон бу точно бачча киһи кыттар диэн хатан этер кыгым суох то кана урку курдук ме хере келелерин биһиги хатан прослеживайдаапыт, но кыттааччылар бааллар. Ата холбура били ата ха сөп диэтим. Ол дистанционный нимайын буллаана били холбура хааччах хуох бу элбак киһи хайын өп буллаа ди. Төһө баар киһи кыттар. Еңеге дер заявка кире турар. Туох барта куһаҕанна куһаҕан үчүгэйдээх диэн этэллэр ди онон отон элбэх киһи кыттан хеп болар буоллаҕа ди. Элбэх киһи кыттар. Сөп. Түмүккэ уонна бэйэн туга тиэнити. Отон түмүкпэр этехпин баарымын билиҥ даҕаны бу учуталларга киирэҥҥит кыттыаххытын сөп, көрүөххүтүн сөп, саҥаны билиэххитин сөп. Оннуттан сүрдээх үрдүк таһымнаах уонна кэрэхсэбиллээх мероприятие ааһыы диэн эрэнэбит. Оннук аны өссө биирдэ санатабыт дьэ бүгүҥҥүттэн естественнэй наука учууталларын форума саҕаланар. Махтанабыт бу сырда кэлэн ыалдьыттаабыккар бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Биһиги ааҕар кинигэ рубрикаҕа эһиэхэ анаан биһиги сырдатабыт бу үүнүүгэ уонна сайдыыга анаммыт кинигэлэри баһаалыста болҕойон олорон көрүҥ. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, мин аатым Елена Красильникова, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания ыытааччыта буолабын. Мин бүгүн эһиэхэҕэ бэлэмнээтим топ-5 самый киһини мотивациялыыр уонна сайыннарар кинигэлэр туһунан. Бастакы кинигэм миэхэ «Куриный бульон» диэн ааттаах. Ол онно буллаҕына киһи араас историялар бааллар. Хас даҕаны история биир кинигэҕэ киирэр, сүүстэн тахха история киирэр. Онно буллаҕына дьиннээх буолбут түгэннэри кэпсиилэр. Холобур, хайдах ыарыыны кыайбыттарын, ханнык уустук түгэннэргэ түбэһэн ыдьыбыттарын, хайдах ааспыттарын арыычча нуччукунтаха психологическай кинигэлэр, онно киһини наһаа мотивациялыыллар. Иккис кинигэм миэхэ буолар Unicorn Books. Кини хастаҕаны көрүҥнэрдээх. Мин буоллаҕына ораторское искусство диэн аахпытым. Онно буоллаҕына киһи бэйэтэ хайдах сценаҕа, публикаҕа үчүгэйдик көстөрүгэр, нуччалыйтаха выступлениелыырыгар көмөлөһөр. Үчүгэй баҕайы специалистэртэн хэбиэт бөҕөтө биэрэллэр. Ону истэҥҥин бэйэн страх сцены кыайыаххын сөп. Үһүс кинигэм миэхэ мастер времени диэн ааттаах. Бу кинигэ буоллаҕына бэйэлэрин бириэмэлэрин сатаан аттарыммат дьоҥҥо аналлаах. Мин холобураны хатаабат этим, оттон бу кинигэни ааҕан бараммын олох маннык барыта былаанынан барар буолбута. Үчүгэй баҕайы кинигэ. Сатаан бириэмэҕитин аттарыммат буоллаххытына, бу кинигэни мин наһаа эһиэхэ бэлиэхпин баҕарабын, көмөлөһүөҕэ диэн эрэнэбин. Төрдүс кинигэм миэхэҕэ буоллаҕына «Выйти из зоны комфорта» диэн ааттаах. Өскөтүнэн бэйэн хатаан бэйэҕин атын дьыалаҕа боруобалаабат буоллаххына, эн буоллаҕына бэйэҥ зона комфортаҕа тардахха диэн буолар. Оттон бу кинигэ эйигин ол онтон таххаргар үөрэтэр. Холобура, эн кыбыстар, туохтан эрэ куттанар буоллаххына, барыта эн бэйэҕин маннык хайыһыччаҕын, көмө сылдьаҕын. Ону эйиэхэ бу кинигэ эйиэхэ сүбэлиэҕэ, хайдах ону кыайарга, хайдах ыраастанарга уонна бастакы хардыылары хайдах оҥорорго. Ол иһин бээтин маннык үчүгэй анаммын чаҥҥа аныыбын. Бүтэһик бэһис кинигэм миэхэҕэ «Семь навыков высокоэффективных людей» ааттаах. Өскөтүнэн бэйэн олоххун бу олох чопчу туох баар сыаларгын барытын ситиһиэххин баҕара буоллаххына, бу кинигэ олох эйиэхэ аналлаах. Туох баар сыалларгын ситиһэргэр көмөлөһүө, мотивацияларгар көмөлөһүө, уопсайынан ханнык баҕар дьыаланы тиһэҕэр тиэрдэргэр көмөлөһүө диэн эрэнэбин. Ити курдук айар бу биһиги компания иһинэн бар талааннаах эдэр ыччат түмсүү ыытааччыта Милена Красильникова эһиэхэ анаан бу үүнүүгэ уонна сайдыыга аналлаах кинигэлэрин билиһиннэрдэ. Маны эмиэ тускутугар туһаныҥ. Оннук. Илдьиттэр кэлэллэр, илдьиттэри ааҕыахха. Күндү Георгий Дмитриевич, үбүлүйдээх үтүө күҥҥүнэн бары баҕарабыт бастыҥ киһибитигэр доруобуйаны, ситиһиини, табыллыыны баҕа санааҥ туола турдун, дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ эҥэрдэстин, дьол саргы аргыстан. Уруй-айхал буоллун үтүө сэргэх саха уолугар, аймахтарын Кочкиннар, Никоновтар, Басовтар, Винокуровтар, Рахлеевтар истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Оттон бүгүн уол оҕо күнүнэн эмиэ олус элбэх эҕэрдэлэр кэлэллэр, онно тибаарын биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһаллар. Мин уолум бэйэм курдук үлэһит барытын барытын үлэһит барытын тиһэҕэр тириэрдэр киһи оннук буолуохтаах. Үөрэҕэр үлэтигэр ситиһиини баҕарабыт Бүлүү Илбэҥэтиттэн. Оттон уол оҕону үлэҕэ кыра эрдэҕиттэн киһи хайдах иитиэхтээҕэ буолуо дии саныгыный Дьулус? Ол бу куоракка тыа иһигэр өссө үчүгэй дьэ хаар күрдьүөхтэрин хөп, тыа иһигэр оттон таһырдьа муус киллэриитэ үлэ бүппэт буолла. Оттон манна куоракка оччо оскуола оҕотун ылан көрүөххэ дии. Оскуолаҕа эрэ баран үөрэнэн кэлэр чи куруһуоктарга сылдьар ону аҕа хайдах уһуйуон хөбүйэн ханар. Мен ыкпар холбура иһин биир тыаҕа тыа сиригэр биһиги хас биирдиибит аймахтардаах, уруулардаах, онно булаана биһиги хайыахпыт таахпытый. Үрдэ үчүгдүк онно бараммыт биһиги бу дьиэ ис-тас үлэтигэр эрэ буолбакка, онно даҕаны көмөлөһүөхтээхпит, онно холобура муҥхаҕа сылдьан муҥхалаан, балыктаан, оттоһон сайын устата холобура да оччоҕуна кини үлэҕэ үөрэххэ олус диэн ыстаҕас буолар уонна уопсайынан олоххо бэлэм буолар буллаҕа дии туохха бартыгар толлубат кимэн киирэн иһэр киһи үүнэр уопсайынан үлэҕэ бу уһуйуллан иитиллибит оҕолор. Боростойдук эттэххэ, хаһан баҕарар оҕону көрдөрө сылдьан үлэҕэ киһи үөрэтэ сылдьыахтаах. Онон сорохтор былаана билэ харыстыыллар, мин оҕом били үллээбэтин, улахан киһи бараҥҥын бээн үлэлээ, игин диэбит курдук дии. Оннук Үгүстэр өссө ийэлэр эмиэ хайыр бу оҕону тоҕо мөхтүҥ, оҕону инньэ хайаамай диэн хаһан да инник гыммат буолуҥ, оҕоҕутун эһиги илдьэ сылдьаҥҥыт бээҕитин кытары үлэҕэ үөрэтиэхтээххит. Сөп, салгыы биһиги баран иһэбит Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо ыллыыр, уруһуйдуур дьоҕурдаах сырдыкка кэрэҕэ тардыһар уол Кирилл Марк туһунан эһиги сиһилии көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үөһээ Бүлүү олохтооҕо Кирилл туспа ураты көрүүлээх истиилээх дьүһүннүүр уонна ыллыыр дьоҕурдаах эдэр киһи. Билигин кини Саха Республикатын государственнай бюджетнай профессиональнай үөрэҕин тэрилтэтигэр доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо идэ биэрэр уонна туруктарын тупсарар республикатааҕы техникум интернакка куйаар ситимин нөҥүө парикмахер идэтигэр үөрэнэ сылдьар. Бу быйыл баас чэһин элбэх дьону дьон дьону маннык кырыы кырыы хырыт диэн хайыллар этэллэр миэхэ. Холтуура это были типа маннык холтууралаан иһин диэн. Ыалга дьаҥҥын маннык ханна баҕар дьаҥҥын дьону кырыйарга хайа ити чүөчэни, дьээдьэни, ити уола кыыһы иҥчэ кырыйыҥын, туохтааҥҥын, кырааскалааҥҥын диэн биир шибами учутал бар, учуталлаахпын Сардана Васильевна диэн. Ону стрижка, стрижка волос диэн били предмет бар биһиэхэ ол үөрэтэр буоллаа Сардана Васильевна диэн. Ол этэр, ол учуталым. Онно кырдьаҥҥын эн сайын таах дьахтааҕар дьоннору кырыйаҥҥын, чэйти төрөппүттэргин, ийэлэргин, аҕаларгын, балтыгын, бырааккын, убайгын, эдьиийгин диэн хайыр буоллаа диэтэр бу. Кирилл оҕо сааһыттан уруһуйдуур дьоҕурдаах, баччааҥҥа диэри сөбүлүүр дьарыгын бырахпат, санаан кэлэ-кэлэ альбомун лиистэрин толорон иһэр. Домашнайга этэ, домашнайга үөрэммитим. Ону домашнайга үөрэнэн, оттон хассырда эрдэ үөрэнэбин, аҕыстан үөрэнэр этибит. Ону буллаана аҕыстан үөрэнэн балан бит тохта бииртэн иккиттэн им бүтэбит. Ону бүтэн туохха булана эбекче хаска бииргэ иккигэ барар этим ол туохха художественныйга. Ону дьоннук баран үөрэнэн туохтуур этим. Онно туох дьикти байдылаах этим. Рюкзакпар барыта хаамыска буолааччы. Били туох хаамыскалары ылан били хайын туохха барар буолахпыт айылҕа баран били били уруһуйдаан хайаан иһин ону били айылҕа баран өрүскэ баран инчи били хаамыскалары хомуйар этим туохха рюкзакка бартым мунньан кибиһэр этим онно ол мунньа мунньа оскуолаҕа илдьэ барар этим ол хаамыскалары аны учителым соһуйар буоллаа туох эн тоҕо хаамыскалары илдьэ сылдьаҕыный диир буоллаа аны мин Просто так дьаһдьабын шө ба мен хаамыскалары дьаһдьар диибин. Билбэппин тоҕо инник хаамыскалары дьаһдьарбын. Онтон биир оҕонньор этэр этэ. Туохха били музыкальный үөрэтэр оҕонньор. Көрөн баран. Эти буланы туохтан Айылга бериле ден кайдары то оннук курдук эппите. Оны ол иһин кини күүс уммуох оттон били иңир күс кайхатыра бен хатыр ден этер боллаажа. Миха эппите. Сааһа эдэр эрээри толкуйа дьиппиэ, көнө майгылаах, сырдык инникилээх, дьоһуннаах сыһыаннаах уол. Урут оҕоджан наха былыр гырылары истен қаллаам де. Били оҕуһуон, тоҕуон хыллахтырын. Холобура мен 4-5 саастаах уже онуктары истеретим ден. Ан бастан ити сабаш тин ырыттан хагалаан ыллаабыт. Me too. When you meet together alla today. Förutom Louise master fucking human being. And you found the light to feel not just my life. If you really got to listen, baby, and my fantasy. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Күнү көрәчләр битетө сарданан уйду тайхалы тәгине саңа күн бериге саңа үлә верәк неделдә яка үрдүк тахымга астын онна табыллыны багарабыт. Онны гота пенедельник үйөрбүтүнен көрбүттен тиен келле бүгүн өссө уолого күнө онна оюлга үйөрөхтәхтерин күнө боларынын ис сүрәк биһиги әгәрдәлибит бу эйгеге үлели хамны хиджар жону онтон уологолох жон отон үйөрүн көтүң уаттаргытын бүгүн әгәрдәләң. Онтон бу курдук ымы бастыгы бүгүнгеттен биһиги компаниябыт бастыгы тәһегер атыга тагыста манна бага ханаагытын Сурияга тиккитенче хүрбе 2 сылга мин сыылым онна бага ханам диен. Бу манныгы лакытан яха бу курду хүрдә шөй купон берехтере. Оннақ сыне тутус күнүгер киэхэ хетте час 15 минутага күнү көрәчүләр бит биге канал бытыгар онна тетим сахаражетыгар быһа эфирга бу биристере хеги сүйен ылыктын сөп байнайдах саалар онна икки масына хаталга ухайба Антон даганы атын элбэх сыналах биристер бу саңа жыл аптах киһетине хеяха кергетехтера онна бу ымыны лакытна хеги белэх сүйер. Ото маннык ымыларга мин наха итаҕайабын тоҕо тэбин маннык эһээ жыл ымыыларын лааччыбын хэп мин оны маннык багахана үс багаханааган этаган же кергемер бараларыгар латтааччыбын оны биле хаңа жыл түүнүгер бары маннык хуруябыт. Оннотон бу хыл тухары төһө туолар эбит диэн. Хадара туолан иһэр курдук буолааччы. Оннотон маннык ымыылар аха киһи багаханаатын толороргор өссө бии күүс буолар курдук. Салгы бараны хебет бүгүн эйге бириге инвестиция, акция, облигация туһунан ону таһанан бээ саңа жылатын термер жоңго сүбелер, банкроттан босхолону, үбү харчыны сөпкө туттуу туһунан кепсетиэхтере. Онон 12 час 15 минутага эбиэт эреннине бука баргытын көрөр күтүгер ыңырабыт. Салгы күндү көрөчүлөр бит күнүһүн биһиэхэ бу республика битигэр күн жылы турга хайдах болары, оны салгы хиэханан сырдатабыт. Саха сирин күнү жылы кэтэн көрөр кийин хитеннереринен кийин улустарга күнүһүн 30-30 ағыз, элен 31-35, соғыр улустарга хүрбе 4 градус тымны. Бүлі бөлі улустарга хүрбе хетте 31, өлүөнэ алын тардытынан 34 төрдөн. Арға улустарга хүрбе 3, 33, Қаламан жер улустарга 19 хүрбе ағыз градус тымны. Жаңыға хүрбе 5, 34, Хотугуларга улустарга хүрбе 6, 33 градус тымны. Жокускай көріптігер сарсырда 6 часка 39 градус тымны әте, салгын баттағына хәтте 100 миллиметрге тәгнәһәр. Күн үстата көріптігер туман нақ болуға, етенне олар есіл жартылақ секундаға 1-3 метре. Күнүхүн Жокускай көрікка 30-32 градус тымны болара сабағаланар. Жети курдук халламмыт тымныйдар тымныйан ихер онон халыннык таннаргытын олох тен умнубаң. Онто жон херге көрдөккө унтууларын халың станаларын үгүстере кеппи курдуктар ди. Өрдөр кемге тотуох кистелекели хакабы тиригер хылаас күннер турбуттар оттон бүгүн номно хетинни сүрбе иккис күнүгер жукускай кораппытыгар отуттан такка эре градус тымны. Уркум урут былырыңын батчага олох тымны болатчы. Онон олох калындык таңна хаджын тымнылар бут номно сагаланнылар. Ата биле хадара ухун сылас тураннар дьон былаана билигин тымныйан эрэр, тымныйан эрэр диэн хайдара биле айманар курдук оҕустарда. Ду хайда ду. Хаһан да бу тымныыга олорботох курдук. Эрэр мин күүтэбин тымныыны. Наһаа үчүгэй Махтал. Сеп сепдик маннык салгыҥҥа уһуктар наһаа үчүгэй буолар. Отто билигин салгыы республика сүрүн сонуна эһиэханан. Эфирге сонундар үтүө сарсырданан. Нэһилиэнньэ тобулбут санаата этиитэ өйөнөн улуустарга, нэһилиэктэргэ уонна куораттарга элбэх тутуу оҥоһулунна. Оҕо былаһааккаларыттан саҕалаан суолу оҥоруу, өрөмүөннээһин, улуустары сырдатыы, уу ситимин тардыы, онтон да атын проектар олохтоох көҕүлээһин тосхолунан ситэрилиннилэр. Маннык сэргэх хамсааһыны өйүүргэ сыл ахсын республика бюджетыттан 500 миллион солкуобай көрүллэр. Онно өссө нэһилиэнньэ уонна спонсордар кыттыһаллар. Онуоха миэстэтигэр тугу оҥорору уонна хайдах үлэни ыытары дьон-сэргэ бэйэтэ быһаарар. Билигин куоластааһын уонна сүбэлэһии онлайн былаһааккаларга буолар. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр республика үлэтэ билигин Россияҕа кытта биллэр уонна биһирэнэр. Бу күннэргэ улуустар, куорат округтара бастакы түһүмэххэ кыттан, улахан көрүүгэ барыахтаах бырайыактары бигэргэтэллэр. 2020 сылтан бу «Родные города и села» диэн нууччалыыттахха ол программаҕа киирэн турабыт. Бу манна түөрт хайысханнан үлэлиибит. Онтон биирдэстэрэ ол олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа. Бу программа сылын аайы көрүллэрин курдук 500 миллион көрүллэн турар. Бу манна нэһилиэктэргэ, районнарга балтараа миллионну биирди проекка, куораттар үстүү миллион ылаллар. Ону өссө таһынан этиэхпин баҕарабын, хоту улуустарга, хоту улуустар бэйэлэрэ эмиэ туспа көрөхтөһөллөр. Бу манна 500 миллионтан сүрбэ бырыһыана хоту улуустарга барыахтаах. Усуйаана туундаратыгар былырыын уонна быйыл төрөөбүт овцебык ыстаадатын көрбүттэр. Бу туһунан экология министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Исписэлиистэр этэллэринэн, кыыллар Аллайыаха диэкиттэн көһөн кэлбиттэр. Билигин овцебыктар Саха сирин биэс туундаралаах оройуонугар бааллар. 96-2017 сылларга Аллайыаха, Наабыр, Булуҥ, Аллараа Халыма оройуоннарыгар тэнитэн саҕалаабыттара. Барыта 11 экспедиция түмүгүнэн түөрт оройуоҥҥа 190 кыылы ыыппыттара. Күн бүгүн ахсааннара 5 тыһыынчаны куоһарда. Саха сирин театрдарын испиктээкиллэрэ «Диалоги» диэн үһүс норуоттар иккардыларынааҕы фестивальга кыттыахтара. Бэстибээл Москваҕа саҕаламмыта. Республика аатыттан Ойуунускай аатынан Саха академическай уонна Пушкин аатынан Нуучча драматическай театрдара иккилии туруорууну көрдөрүөхтэрэ. Театральнай түһүлгэ 2019 сылтан ыытыллар. Саха сирин туруорууларыгар анаан сэтинньи 25 күнүн анаатылар. Манын тэҥэ үүнэр көлүөнэ театра хотугу норуоттар номохторугар олоҕуран турбут Дьол тааһа испиктээкилин мөлтөхтүк көрөр оҕолорго тифлокомментарийдаах көрдөрдө. Театр социальнай хабааннаах бырайыагын көрбөттөр республикатааҕы библиотекаларын кытта кыттыһан туруорда. Испиктээкил кэмигэр тифлокомментатор сыанаҕа буола турар көстүүнү, дьоруойдар тас көрүҥнэрин, таҥастарын-саптарын, декорациялар ыйытын бартын аҕыйах тылынан быһааран эттэ. Биһиги библиотекабыт баһаччы үлэлэспитэ, манна бу тифлотылбаас оҥоһуута ыйтан ордук барда. Тоҕо диэтэххэ, биир даҕаны улахан суолталаах түгэни көтүппэххэ видео суруллууну көрөн олорон, хаста даҕаны уончата көрөн олорон сөптөөх тыллары булан чөпчү арыйа хатаатыбыт. Бу боростуой спектакль курдук барар, мөлтөхтүк уонна көрбөт дьон көрөр оҕолору кытта тэҥҥэ олорон көрүөхтэрин, истиэхтэрин сөп. Наушник нөҥүө барар бу специальнай аппаратура. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бии көрөөччүлэрбит олус диэн элбэх бэйэлэрин илдьиттэрин ыталлар, баҕа санааны ыыталлар. Бу баҕарбыт баҕа санааҕа тэһиэххэ сүүс төгүл бэйэҕитигэр эргиллинэн диэн баҕарабыт, махтал барыгытыгар. Оннук наһаа үтүө тыллара миэхэ сөп бүгүн комплимент хоруйбуттар дьулус. Наһаа элбэх комплимент хоруйаллар дии. Онтон биири кини ааҕан тиэртэрэ. Гея Буртахова бүгүн Дженнифер Лопес курдуккун диэн. Чахчы, 100%. Ото ходу көрөөччүнү албыннаабаккын, көрөөччүнү албыннаабаккын Наһаа да 100% булбатар. Наһаа үчүгэй тыллары хуруйаҕар махтанабыт. Арааһы бары хуруйаллар манна. Күлдэрин да ылаллар дии, ардыгар хомотоллор, ардыгар ытаталлар. Онньо этэбин махтал. Таатта улууһугар Чымнаайы нэһилиэгэр Иовлевтар дьиэ кэргэн биэс бэһиэлэй дьоһун уолаттара эҕэрдэ буоллун уолан эрбэртэригэр баһаалыста маны кыаллар буоллаҕына экраҥҥа көрдөрөбүт да биир ыал бу биэс уол оҕолоох көрүҥ. Биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Уол оҕо күнүнэн дьоллоох, доруобай Баай дьиэ кэргэн эбит. Кытаанах доруобуйаны, үтүмэн үөрүүнү баҕарабыт биһиги. Үтүө күнүнэн, уол оҕо күнүнэн мин үс уол оҕо ийэтэбин. Онон дьоллоохпун. Улахан уонна кыра уолум бэйэм курдуктар. Орто аҕатын курдук дьүһүннээх ол эрээри Барыларын күүскэ да күүскэ таптыыбын этэҥҥэ сырыттыннар уолаттарым хотойдорум диэн этэллэр. Чэ ити курдук оттон илдьиттэр кэлэ тураллар. Оттон Дьулус бэйэҥ төһө эрээккэлиигини көрөөччүлэргэ этэҕин дьолох. Эрээккэлээн да олох биһигини үтүктүҥ диигин. Оттон бэйэҥ төһө эрээккэлиигини? Чахчы этэбин сөп. Хаҥа күҥҥэ холобура бу манна ыыппат бириэмэбэр атын биир идэлээхтэрим турар бириэмэлэригэр мин мэлдьи көрөбүн. Биһиги бириэбитин онно онно эрээккэлиибин. Тураҥҥын эрэ үтүктэҕин. Аха, наһаа үчүгэйдик көрдөрөллөр. Хайдал быны дропын. Онон хадара Да. Үчүгэй батик быһаараллар биле бастаан маннык гынабыт, онтон маннык маннык инде холбура ити өссө неделя устата ити араас төбөбүттэн хагалаан аха биле араас көрүҥүнэн барытынан хайыыллар диэн көрбүтүн наһаа үчүгэй биһиги бактанабыт уонна билигин эмиэ тэҥҥэ биһигини кытта хамсанын диэн ыҥырабыт. Үтүө астырданнан күндү Сахам сирин олохтоохторо Роман Дмитриев аатын сүгэр Олимпийскай эрэл училищетын боксаҕа тренер Святослав Юрьевич Иннокентьев буолабын. Мин бүгүн эһиэхэ эти хааны сииҥи уһугуннарар сарсыардааҥҥы зарядка ыытабын. Бастакы упражнение вот маннык илиибитин уонна атахпыт төбөтүгэр турабыт уонна уунабыт үөһэ биир икки үс түөрт биэс алта сэттэ аҕыс тоҕус уон 11, 12 бүттүбүт. Иккис упражнение вот маннык. Илиибитин көнөтүк тутабыт уонна иннигэр хардыылыыбыт уонна түөспүтүн иннигэр аһабыт уонна аллара олоро, олоро түһэбит. Биир, икки, Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12. Үһүс упражнениебыт маннык буолар. Кытыыга хардыылыыбыт, уонна илиибитин үөһэ көтөҕөбүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12 бүттэ. Төрдүс упражнениебыт маннык буолар. Илиибитин тааспытыгар уурабыт, уонна кытыыга хардыылыыбыт, уонна кэдэрийэбит кытыыга. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12, бүттэ. Манан бүгүҥҥү хассырдаан хэрээккэ түмүктэнэр. Бу хэрээккэни хассырда киэһэ оҥоро сылдьыҥ. Бастатан туран хассырда тиискитин хуунун, кофеттан саҕалаабакка стакан, халаас стакан уута иһиҥ. Уонна миигин кытта видеоны көрөн дьарыктаныҥ. Чахчы даҕаны ити курдук тиэскитин хуунун уонна эрэккэлэн. Ото чахчы оннук онтон Дьулус эн аһыныаххар ити дьарыктаныы бар дии хэрээккэ буоллун, сүүрүү буоллун хассыр да оҥорор ордук буолуоду киэһээ ду? Киэһэ буолбатах, хассарда. Той дахынато киһи киин бир хылайар булла жа холбура күүстээх үлэ үөрэх кэнниттэнэн өссө баран да жарыктаныаххын сөп эрээрэн буллааны холбура мин хассардатын ордук хайыбын хассарда билэ этерим курдук хаан сүүрэригэр көмөлөһөҕөн уонна уһукта таарыйа биллэн турар холбура үчү байты хүрдээчү хүүрэгэн даҕаны хэрээккэлигин даҕаны була уонна өссө хассарда холбура араас биһиги спорт комплекстарбытыгар боско холбура триумф спорт уораҕайыгар холбура алтаттан ыспаппылахпына хэттэҕаллы илэ хэттэтин аҕаскалы холбура боско киирэхтэрин хөп. Отон учуонайдар бэлиэти көрөллөрүнэн этэллэр эбит. Киһи сарсыардаттан этин иһигинин эмискэ соһутуу хуохтаах эбит диэн сеп. Киһи сүрэҕин иһин ол иһин буолаҕына арыы чэпчэки хамсаныылар оҥоруохтааххын диэн. Биллэн турарда дьарыктанан иһэр кыратык били хэрэккэлиир буллаан дии төбөҕүн, токун, ол кэнниттэн биирдэ Онон отон куруук дьарыктана сылдьыҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр ыҥырабыт. Оттон салгыы билигин сулустарбыт тугу этэллэрий бүгүҥҥү бу нэдиэлэбит хаҥытыгар, бэнидиэлликкэ көрөөччүлэргэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, саҥа дьоннуун алтыһыы, билсиһии-көрсүһүү күүһү-күдэҕи эбиэҕэ. Инники олоҕуҥ, дьаһаҕыҥ туһунан тапталлааххын кытта аһаҕастык кэпсэттэххинэ, сыһыан өссө тупсуоҕа. Оҕустар, бу күннэргэ дьоҥҥо биллиэҥ-көстүөҥ, хас биирдии хамсаныыгын кэтээччи элбэх, онон бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Игирэлэр, ис кыаххын толору туһан, билиини-көрүүнү хаҥатарга үчүгэй күн. Оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар үөрэххэ умса түһүөхтэрэ, бииртэн биир ситиһии кэлиэҕэ. Араак, дьиэ-уот үлэтин кыайа-хото тут, дьиэ иһэ ыраас, сырдык, сынньанарга табыгастаах буоларын ситис. Хахайдар, бу күннэргэ дьону кытта элбэхтик алтыс, эппиэтинэстээх дьыалаҕа көннөрү билэр киһиҥ күүс-көмө буолуоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэри, доруобуйаҥ олус үчүгэй, эти-хааны эрчий, успуорду өрө тут, ол эрээри аскын-үөлгүн көрүн. Ыйааһын, бэйэҕэр эрэлиҥ күүһүрбүт, чугас дьонноруҥ эйигин өйүүллэр, ол онтон сүргэҥ көтөҕүллэр, санааҕын искэр тута сылдьыма, аһаҕас буол. Скорпион, бэйэҥ итэҕэскин, быһаҕаскын дьоҥҥо кэпсээмэ. Бу күннэргэ уопсастыбаҕа хайдах тутта-хапта сылдьаргыттан элбэх тутулуктаах. Охчут, ситиһиилээх нэдиэлэ күүтэр, былааныҥ олоххо киириэҕэ. Дьиэҕэр саҥа мал, туһалаах техника атыылаһан санааҥ чэпчиэҕэ, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Чубуку, үлэҕэр олус эппиэтинэстээххин, онон дуоһунаскар үрдүөххүн да сөп. Арай тус олоххун мөккүөрдээх, ол эрэн чугас доҕордоруҥ үөрдүөхтэрэ, өйөбүл-тирэх буолуохтара. Күрүлгэн, үлэҕэр кыһалҕа баар, салалтаҥ кириитикэлиэҕэ, онтон санааҥ түһэн элбэҕи толкуйдуур буола сылдьаҕын. Тус олоххор барыта кэминэн. Балыктар, ханна эрэ барыаххын-кэлиэххин баҕараҕын. Ол баҕа санааҥ сотору кэминэн туолуоҕа. Бүгүҥҥү күҥҥэ харчыҥ кырыымчык соҕус. Онон таҥас-сап, мал-сал атыыласпатыҥ ордук. Дьэ итигирдик оттон манна үгүстэр ити ымыыны ыыталлар эбит. Һэ биһи улуустан кыайан кэлэр кыахпыт уох ымыы ылаарыбыт Дьокуускай куоракка айаннатан кэлэн иһэбит туо диэн манна дьон сэргэ ыйыппыт эбит. Онуоха оттон ити билигин эрийэн билсиппитинэн сотору кэминэн оттон улуустарга эмиэ бу ымыылары ыытыахпыт диэн иһитиннэрдилэр. Онон оттон улуустар кэтэһэ күүтэ хаалыҥ. Аҕабыт үс уолун кытта диэн манна хаартыскаларын ыыталлар. Дьэ бу бултуу сылдьаллар эбит сэ. Бу урукку хаартыскаттан ыыппыттар быһылаах. Маны үөһэ арый түһэриэххэ. Бу аҕалара олорор үс уолаттарын кытары. Наһаа үчүгэй дии. Тэҥҥэ ити курдук аҕаларын кытта холобура үлэҕэ буоллун, булка буоллун, үрдээх үчүгүйдүк итинник биир тэҥҥэ биир киһи курдук сылдьаллар. Кырачаан уол оҕолор эмиэ ыыталлар. Бу сарсыардаттан уол оҕолорбун эҕэрдэлиибин диэн баран бу уолаттарын эмиэ көрдөрөн ыыталлар. Биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Хотой уолаттар Алик уонна Аскалон бүгүҥҥү уол күнүн эҕэрдэлиибит, күүскэ-күүскэ таптыыбыт диэн ыыталлар. Ити курдук хаарысканы эрэ буолбакка, күндү көрөөччүлэрбит эһиги сонуннаргытын эмиэ биһиэхэ ыытар буолун, биһиги ону үөрэ-көтө ааҕан иһитиннэриэх. Өскөтүн холобура WhatsApp-ка ыыппыкытын көрбөтөх буллахпытына, биһиги утран ВК Саха диэн Инстаграмҥа почталаахпыт. Бырастыгынан Инстаграмҥа аккаунмутугар эһиги ыытыаххытын сөп. Билигин салгыы эһиэхэ анаан тэттик сонуннары кэпсиибит. Күндү көрөөччүлэрбит, улахан IT Apple компания 2025 сылга уруула уонна бэдээлэ суох беспилотник таһаарары былаанныыр. Чопчу быһаара иликтэр эрээри интернет ситимигэр киэҥник тарҕанар бу сонун. Бу проектора проект Титан диэн ааттаах улахан кистэлэҥ бөлөхтөөхтөр. Калифорния автопаркатыгар сотору кэминэн боруобалаан саҕалыахтаахтар. Онтон үрдэл биэриини хас өрөбүл ахсын биһиги ханаалбытыгар уонна тэтим сахараадьытыгар көрүҥ. Маныаха бу үһүс бөлөх финалистарын эһиэхэ билиһиннэрэбит. Куоластааһын түмүгүнэн сааскы этэҥ Виталий Очиров толоруутугар финалга ааһар, онтон дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан Төннүү диэн ааттаах ырыа Айса толоруутугар уонна Хаһан диэн ааттаах ырыа Атамай толоруутугар уонна Айар Айан Сайсары толоруутугар ырыалар финалга киирдилэр. Финал тохсунньу сэттис күнүгэр опера уонна балет театрыгар буолар. Уопсайа бу үрдэл бириэмийэҕэ түөрдүн аҕыс ырыа киирэр, онтон үрбэт түөрт ырыа финалга ааһар. Финалга киирбит ырыалар бары кыайыылаахтар уонна баҕалаах үрдэл статуэткатын ылаллар. Кэнсиэри хаһан буолар идея манна дьон көрөөччүлэр хуруйаллар буолар да? Тохсунньу сэттис күнүгэр финала буолар, ол кэнсиэрэ опера уонна балет театрыгар күнү көрөөччүлэрбит. Онон оттон үрдэлгэ сөбүлүү көрбүт ырыаларгытыгар эһи куоласкытын тэтим нөҥүө биэриэххитин сөп. Манна туох даҕаны хаччыны ылбат, тэтим Инстаграм сыһыарытыгар киирэҕит уонна сүрэҕи эрэ баттыыгыт. Сөп, салгыы барабыт. Бу түөт кулгаахтаах Мидас диэн куосканы эһиги көрөҕүт. Кинини Инстаграмҥа бэйэтэ аккауннаах, аан бастаан приютка сыппытын интернет ситимигэр киэҥник тарҕанан билигин хаһаайкалаах уонна бэйэтэ блоктаах миидаҕыһы тоҕус уонтан тыһыынча тахса киһи көрөр эбит. Бу куоска атын кыыллартан үчүгэйдик истэр уонна наһаа өйдөөх. Итиэннэ өйдөөн көрүҥ эрэ иһигэр сүрэх ойуулаах, бээтинэлээх. Онто билигин салгыы эһиэхэ видеоны көрдөрөбүт. Бу биир Рождество диэн островы крабтар толорбуттар. Тоҕо эбитэ буоллар диэҥҥэ маны күн-дьыл уларыйыытыттан сабаҕалыахха сөп. Билигин бу крабтары үлэһиттэр крабылынан хомуйаллар. Көрүнэрбин олус диэн элбэх дии. Оннук эбитте. Дьэ ити курдук оттон эһиэхэ тэттик сонуннарбытын биһиги сырдаттыбыт. Биһи көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэйдэр, наһаа болҕомтолоохтор олох илдьиттэрин барытын ыыта тураллар. Үтүө сарсыарданан билигин хаартыскатын көрдөрүөҕүм. Һэ, биһиги уолбут Александр Алексеевич юрист, кэргэнэ Мария парикмахер, биэс уоллаах уонна биир кыыстаах. Сирэйинэн уолум миэхэ майгынныыр, онтон характера аҕатын курдук. Бу бааллар уолаттара ийэлэригэр аҕаларыгар майгынныыллар. Эр дьон күнүнэн, уол оҕо күнүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Уонна бу түһэрэн ыыппыттар. Бу бу ыал дьэ хас оҕолоохтор уолаттара түөрт уолаттарын кытары бу түһэн олороллор хаартыскаҕа. Чой уоннаттан холобура билигин бу дьиэ кэргэнитин кытта кыаллар хатанар буллаҕына билигин бу араас студиялар бааллар дии холобура хаҥа дьыллааҕы темаҕа буоллун көннөрү да темаҕа буоллун холобура бу курдук эһиги дьиэ кэргэҥҥитин ылан бараҥҥыт үрдээ үчүгэйдик эмиэ хаарыскаҕа түһэҥҥит бу үйэтитин диэн ыҥырабыт уонна холобура хас сыл аайы түстэххинэ бile ким эрэ бөрчүөскэ уларыйбыт ким эрэ уойар ким эрэ арар диэбит курдук холобура көрөргө эмиэ астык. Аха, хаартыскалары киһи үйэтитэн иһиэхтээх. Сөботун хаһаайкаларга күнтэн күн ахсын биир дьэ сүрүн ыйытыы бар. Тугу бүгүн астаан чугас дьоммутун үөрдэбитий? Эмиэ хортуоска буһарабыт, эмиэ макарон ду, гречка ду, миин ду диэн токкуйданар буолуохтааххыт. Онуоха тон эһиги бу күөх экраны көрөҥҥүт хаҥа рецепта ылыҥ, үөрэниҥ диэн ыҥырабыт. Онон амтан рубриканы эһиэхэ нааммыт көрдөрөбүт. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн мин эйиэхэ ураты подачалаах хааһы буһаран көрдөрүөм. Биһиэхэ наада буолуо үүт, сахар, кофе, геркулес быстрое приготовление түргэн майдык буһар хааһы, уонна йогурт. Сан үүппүтүн ылабыт. Хаһабыттаар икки төгүл элбэҕи. Кутабыт. Уонна оргутабыт. Оргубут үппүтэр хааһыбытын кутабыт. Шейди буккуйан бараммыт. Кыра уотка оргута хаалларын күөһүбүт. Хаппахтыахха. Оргу тур бириметер туохпутун кофебутун оҥорон хаалыахха. Онно биһиэхэ наада растворимый кофе, сахар, уонна глаз ити уу. Чайный ложканан бир ложка кофе кутабыт. Так, артык, балтырата кутукка. Сахар үс ложка с горкой. Уонна икки столовый ложка курдугу. Просто сбивайдан кебеһэбит. Сбивайданна. Манна курдук буолар. Тохбут горкелесбут бухан эрэр. Анна билин катык туус эбэбит. Шүді буккуябыт. Тә, буста. Рарабыт. Новоттан ухулабыт. Билигин бу блюдобутун хомуян хаалыбыт. Онна аммастан горкелесбутун кутабыт. Окене йогурпутун. Өлдүтүөр аккуратно. Табыт. Курдук. Онна оланы кофейный пенка бутун. Өлдүтүгөр. Милох аккуратно. По всей поверхности. Өлдүтүгөр бартыраны. Тентен кибехютун. Жаманы курдук, онна мана мятаннан кеп керек кырдытыгар. Кырды кырхыбыды кырын берекка. Орын кебек. Та. Бәгәтен онна чуаш жоңотон минеге саханан күндүлән, несте кахан. Ити курдук саңаттан саңар этсебынан чугас жоңутун күнү көрөчүлөр битеги күндүлән диэн грабыт кас күн аксанамтан рубриканы көрүң сергәң уонна минигести кахан. Республика битигер интеллигенттен интеллигеней проекттар тақса тураллар ол курдук «Я вижу сердцем» ден выставка концерт болары туһуна турар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр. Республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекаларына отделын сэбиэдиссэйэ Герман Макаров бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Үтүө сырдам. Уонна бу выставка концерт тэрийээччитэ Салгын массаж киинин салайааччыта Наталья Егорова. Онотон бүгүҥҥү бу уопсайынан бу буолаары турар выставка концерт кыттааччыта Сахая Данилова бүгүн биһиги студия бытылжытарынан болалар. Үтүө сырданнан. Үтүө сырданнан. Жаран болары турар тирәһин туһунан баһалыста биһиги көрөөччүлэр битигэр сырдатын, хаһан болары, ханна болары. Ага, я вижу сердцем ден бу выставка концерт болары турар. Хүрбе 4, хүрбе 5, хүрбе 6 чыгыларга киһә сетте частан. Гагарин атынан культура кинетигер. Кылгасты кепсәтәккә бу проект 2019 сылтан сағламыта. Урбанник, художник Марика Андреева бес картина руйдабыта. Бу бир участник Сахая Данилова. Ол картиналарынан через яккаһып көрбет жоннор бәйлерин ис дуһаларын кайдах дой көрөл чувствуйдуларын деген көдөрбүттер хеп. Вот ол 2019 сылтан сағалан кенилер бу бу сылга жа выставка курдук терген концердак болар. Боростой выставка ботак. Концерге жоннор кабыз караңага олорор болалар. Ол караңага кихи ис санаатын барытын чувствуйдон сөп. Музыка тыгыр, тактильна еген. Ол кайнтен жа выставкага тақсалар, она картиналары хайдах чувствуйдуларын эме көрөктөрүн хөп. Ача тифло спектакль курдукта холу. Ага, спектакль курдук. Ол интересине болуга. Бет интересине терехин болар турар эбит. Севоттон жа Герман Макаров республикатагы көрбөттөр анал библиотекаларына отделын себедисе келен олорор. Жа бу терехин туһунан үтебейин үтүгүттен хырдатар боллаккан. Биха боллаана амбастан тикетинчи вон тоосулаха Марика эрибите. Ана болан бу проект тренеребин, көмөлөһөн жир булади. Библиотека бут оттон площадка курдук тагыстади. Онна боллаан библиотека бут бес хамай тон активна хамай чугас агачылар бут кытынылылар. Онотон эти тифло спектакль деби курдук бие библиотека бут нектерәһенер уже терен турат де. Республика дүнән тифло спектакль тери биппит, концерт тери хәҗеп бут эме харагана бие характерын хабан оңорор этебит боланы быһырыга барата хараңага хараңа помещение хегер олорон тух концерт болар була де. Онотон бу читатель бут Саха Данилова билеген бәтә Қадақ проект туһунан кылгасы кепсия. Ага, Сахая жа быйыл бу выставкага кыттынылаган. Кыттынылаган. Ага. Ото мен картинам боллана, рухидабытым боллана, күн кирите болар. Ага. Оларды картинаны көрөккөт, эренебин көрөчөр тияхтары демин. Кылгастык кепси тариян ахар боллакка, оны күн кирите жүйен рухидамыт. Же оны экки киhe үлелереттен сүпсүргеннәх үлекенне баран ихәлләр. Алар була күн киритемин өйдө билбер бир өттүнен туара түмүгө. Олар эн баллана Хасын эме күн кэлиэ диэн биле өйдөбүллээх. Күн тахсы. Күн тахсы. Биле халганы диэн. Баран иһэр кэлэн иһэр диэн курдук. Бу идея хайдах киирбите? Отон хыйа бая оте этерге луган тоҕус сылга биһи хагалаабыппыт, ону ол ыллыбыт уруһуйдааты буотаҕа кэпсэтии ньыматынан бэйэни токкуйдааһын биле вдохновениени кэтэһэн уруһуйдаабыт. Үксүгэр хайда өҥнөр туханнык? Үксүгэр ото айылҕа уруһуйда өҥнөрүн туһанным. От күөх, халлаан күөх араас. Уонна тето худуоһунньук киһи буоларын быһыытынан Марика то биле оттеноктары ниэн таларга таба таайан туһанарга көмөлөстөҕө дии. А так миэнэ то бар хаамый основной өҥнөр буолалар. Чахчы наһаа интэриэһинэй бырайыгы бэлэмнээбит эбиккит, аха. Онтон булаана биһиги булаана ити үс күн буолар диэбитти киэһэ эти чаастан ди. Эти чаастан киэһэ. Хантан билсэммит онно тиэхпин хөбү хобура билиэти. Дьон интириэһиргээбит буолуохтаах. Аха, билеттары афиша ЕКТ-га атлаһыахха сөп онлайн. Эбэтэр бу Гагарин атынан культура киинэтигэр. Ити киһи майгытын, киһи санаатын уларытар проект. Аха, оннук буолуохтаах. Потому что дьоннор кыратык уратылаах дьоннортон игин хайдары куттанар, тэйэ сылдьар курдуктар дии. Инник проекттар көмөлөһөллөр биһи бары биир буоларбытыгар, тэҥҥэ кэпсэтэрбитигэр, бу көрбөт дьоннорго көмөлөһөн, хайаан игин диэн курдук. Аны Саанан хааччах хайдай? Саан кэнсиэргэ? Он түөттэн үөһэлэр. Он түөттэн үөһэ. Аны туран бу быыстапка кэнсиэр диэн. Дии отчутугар биһи манна быыстапка эрэ көрө буолбакка өссө кэнсиэр эмиэ буолар эбит. Бу кэнсиэркэ кимнээх кыттыын ылалларый? Кэнсиэркэ хараҥаҕа олорор дьоҥҥо дии музыка тыаһыр буолар гонг, хан, хомус тыаһа уонна өссө звуковой сопровождениелаах өссө Били ачтифл ощущение, сыттар, Хытынаан манныктаах бытыхы турар буллаҕына алаас сыта кэлэн ааһыан эһэп, ону пока пока организатордар оттон эппэттэр хайдах хыттар Ону хайдах оҥороллор эбитэ Оттон буолла? ону биһи ол тифло спектакль терийэрбитигэр эмиэ холобур хайын буллаҕына хайын хыта диэн от хыта да, дьэдьэн хыта да, ону бу олорор киһиэхэ кэлэн били ыстаран ааһаллар. Ардах түһэр буллаҕына кэлэҥҥэ маннык тугунан ыстараҥын били ощущение буоллаҕа дии бэҕэр хыттаан уонна истэн кулгааххынан истэн көрбөккө оҕонор барытын чувствуйдуулар олор Ити эстрада театрыгар эмиэ били турорбукка тимир онно холбура сылдьыбытым наһаа үчүгэй били маны аттыгынан маны барыта били 3D курдук ти маны иннигэр кэннигэр маннык артыыстар хадара сылдьаллар чахчаардах түһэрэллэр хайыллар Таарыйан аһаллар Онно буола турар этэ, онно били тыас уус эмиэ харахтарын химэн олорбуттара. Бу хырыга буллаҕына харахтарын химпэккэрэ били хараҥаҕа олороллор. Ото быыстапканы хараҥаҕа олорон хайдах көрөбүн? Ол бүппүтү кэнниттэн уже выставкаҕа тахсаҥҥыт бу биэс хартыынаны көрүөхпүтүн. Биле этэргэ дылы көрбөт киһи эйгэтин таарыйан баран биһиги уже ол хартыыналары ылынарга бэлэм буолан көрөөччүлэр уже биле. Дьон эрдэттэн бэлэмнээн баран. Бэлэмнээһин курдук буолар. Биле этэргэ дылы көрбөт киһи хараҥаннан эрэ хырдатар дииллэр дии. Ол эрээри тыас, уус, хыт буолар бу көрбөт киһиэхэ хаамай туохтар дииллэрий? Арыаллыыр туохтара? Биле хараҥа эрэ буотах бу көрбөт киһиэхэ. Кини истэр, кини бартын ылынар. Онно хытынан, тыаһынан, ууһунан. Бэт интэриэһинэй тэрээһин буолар, онон күндү көрөөччүлэрбитин биһиги ыҥырыахпыт этэ. Өссө биирдэ ханатыахха хэтинни хүрбэ түөт, хүрбэ биэс, хүрбэ алта күннэригэр Гагарин аатынан бу культура киинигэр, бу Гагарин аатынан культура киинитэ аэропорт оройуонугар баар, онно бараҥҥыт эһи көрүөххүтүн сөп, отто билиэттэри афиша ЕКТ диэнтэн киирэҥҥит ылыаххытын сөп буолар. Махтанабыт бу сарсыарда кэлэн олус интэриэһинэйи эһиги биһиэхэ кэпсээтигит иһитиннэрдигит, отто дьон баран көрүө диэн биһиги эрэнэ хаалабыт. Барта ханаабыкка курдук барта астыктык буоллун диэн баҕа санаалаахпыт. Этэҥҥэ күнү көрөөччүлэрбит салгыы республика сүрүн сонун болҕойуҥ. Эфирге сонуннары көрөҕүт үтүө сарсыарданан. Хаҥалас улууһун улахан аан нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ Билии сайды сарыала диэн кинигэ тахсыытыгар үлэлэстилэр. Саҥа таһаарыга Саха СССР үтүөлээх учуутала Матрена Васильева туһунан ахтыылар киирдилэр. Кинигэни таҥыыга иккис Малдьаҕар оскуолатын биэс учуутала 16 үөрэнээччитэ сыратын уурда. Кинигэ Хаҥалас улууһун баһылыгын гранынан сэттэ ахсааннаах бэчээттэннэ. Төрдөн бес экземпляры атыылаатыбыт иккилимэһэх солковайга. Онно ол киирбит хаччыбытынан биһиги стенден отторор бағалаахпыт оскуолабытыгар. Оннааҕытын биһиги билэхтээбиппит. Ону тэҥэ биһиги электроннай кинигэ оҥордубут. Бу 70 кинигэни холобура дьон атыылаһалларыгар тиксибэтэх буоллаҕа дии. Ол иһин биһи буолна электроннай кинигэ оҥорон баран дьоҥҥо ссылка ыыттыбыт. Ону тэҥэ видеоролик оҥордубут Матрена Егоровна олоҕун туһунан уонна ахтыы биэрбит, сорох дьон ахтыы биэрбиттэрэ видеоннан. Ол онну биһиги эмиэ YouTube каналбытыгар уктубут. Онон ким баҕарар дьиэтиттэн олорон видео ахтыылары көрүөн сөп, кинигэни ааҕыан сөп. Уус Алдан эдэр учууталлара түмсүү Ил Дархан гранын ылан үөрэх хаачыстыбатын тупсарыыга туһуламмыт бырайыагын олоххо киллэрэр. Бырайыак иитинэн улуус эдэр учууталларыгар икки түһүмэхтээх куонкурус тэрийдилэр. Бастакы кэрдиискэ 148 учуутал кыттыбыта, кинилэртэн 60 уһуйааччы талыллан, аны иккис түһүмэххэ кииристилэр. Эдэр учууталлар сүбэлэрин холбоон, үөрэх хаачыстыбатын хайдах тупсарабыт диэн көрүүлэрин үллэһиннилэр. Кинилэр бары олус көхтөөхтүк тэринэн, бэлэмнэнэн көрүү түһүлгэҕэ кэлбиттэр. Мы учителей предметников, либо таник бээлэрэ КТП оҥостоллор, разработка оҥостоллор, календарный график оҥостоллор. Уонна ол Инстаграмҥа киирэннэр бээлэрэ ол графигынан киирэннэр үөрэтэллэр. Любой то бэриллибит тематиканан үөрэтэллэр. Любой урок формата любой бээлэрэ на усмотрение барар. Кыайбыт хамаанда уонна оттон призердар уопсай үс хамаанда болор буолаа Үс хамаандаттан Татарстан Республикатыгар уонна Санкт-Петербурга образовательная стажировка иһин кинилэр бу киирсэллэр. Эдэр учууталлар сүрдээх биһиэхэ түмсүүлээхпит. Алампа илиитигэр бааммыт чаһыта, көрүммүт сиэркилэтэ, олорбут олоппоһо, астаммыт чугууну хобордооҕо. Саха уус-уран литературатыгар олугу уурбут дьонтон биирдэстэрэ поэт, прозаик, драматург Алампа Соппуруонап тус олоҕун кэрэһэлиир малы-салы литературнай түмэлгэ көрүөххэ сөп. Суруйааччы төрөөбүтэ 135 сылыгар анаммыт быыстапканы бу күннэргэ үөрүүлээхтик арыйдылар. Алампа Соппуруонап туһунан истибэтэх, кини айымньыларын умсугуйа, долгуйа аахпатах саха ахсааннааҕа буолуо. Нарын-намчы, ол эрээри түгэхтээх, избиэтэстээх, дириҥ философиялаах хоһоонноро, поэмалара уонна драмалара төһөнөн күн-дьыл ааһар, соччонон өссө сыаналанан иһэр. Алампа Тааттаҕа төрөөн үөскээн саха драматургиятын театрын төрүттээбитэ. Үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр курдук чулуу хоһооннорунан ааҕааччы кутун туппута. Саха дьоно бу биһиги литературабытын төрүттээбит дьоннор айар үлэлэрин, кинилэр олохторун-дьаһахтарын бу бэйэлэрин тутта сылдьыбыт малларынан сирэйдээн көрдөрөбүт. Уоннаттан быыстапкабыт бүгүҥҥэттэн хаҥа дьыл буолуор диэри туруоҕа. Онон баһааста кэлэн көрүҥ, истиҥ уоннаттан биһиги оскуола да оҕолоругар, дьоҥҥо даҕаны, улахан да дьоҥҥо музей уруоктарын, лекциялары ааҕабыт. Сонун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Саҥа харды ыраас санаалар күнү көрөчөрбүтүн эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар уонна бэйэ-бэйэҕэ мэлдьи үтүөнү этэҥҥит, хайҕаһаҥҥыт, сыллаһаҥҥыт, ураһаҥҥыт сүрдээх үчүгдүк саҥа күнү саҕалаан диэн ыҥырабыт. Чахчы киһи киһини хайҕыахтаах диэн этэллэр дии киһи онтон кынаттанар холобур оҕолоргутун эмиэ кыра эрдэхтэриттэн тугу эрэ сатаабатахтарына оо чобо оҕо тугу да сатаабат иһин диэхтааххыт төттөрүтүн хадары кинини үрдүккэ Маннык үчүгэй ол эрэн маннык гыннаххына өссө үчүгэй буолар Уонна хадары оҕону кыра эрдэхтэртэн хайҕыы сылдьыахтааххын эн үчүгэйгин эн кыраһыабайгын эн барытын хатыаҕыҥ кыайыаҕыҥ диирдэххэ то хайа киһи ону истэн үөрүө суоҕай киһи кынаттанар бөҕө буоллаҕа диэн манныттан биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр сеп оҕолор оҕолордоох бу наһаа үчүгэйдик көр хаатыскаларын ыыталлар баһаалыста көрдөрүҥ диэн бу хас оҕолоохтор үт түөт оҕолоохтор түөт оҕолоох ийэ түөт оҕолоох дуп аҕалара уолаттара ди түөт оҕолоох ийэ бу ыытар сеп салгыы баран иһэбит кофе с геркулесом каша рецебин баһаалыста хоруйуоххут дуо диэбиттэр ити билигин аайы көстүбүт амтан рубрикабытын этэллэр быһылаах уонна уолбун Данилбын уол оҕо күнүн эҕэрдэлиибин ситиһиини ийэҥ маны эмиэ көрдөрүөххэ дии бачча ыыппыттарын бу Данил бүгүн уол оҕо күнүнэн эйигин эмиэ ийэҥ эҕэрдэлиир дьэһиди кирдик Ата күн ахсын биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан араас сюжеттары бэлэмнииллэр. Маныаха билигин дьэ үүт үрүмэтиттэн эһиэхэ анаан биһиги бу улуустааҕы биир идэлээхтэрбит ыыппыт сюжеттарын баһаалыста болҕойуҥ. Оргуйбут үүттэн бу түргэнник бастакы үрүмэ тахсар. Үрүмэбин хостуурбар маннык мастаахпын. Бу маспын ыламмын маннык туһаайытыгар ууран бараммын үрүмэбин хостуон билигин. Хостуом иннинэ бастаан бу кытыытыгар сыстыбытын маннык быһаҕынан хонуннарабыт. Онно онтон ыламмыт манна ыйыыбыт. Бу хостообут үрмүөбүтүн ылабыт. Ылан манна төлкөтө уурабыт курдук. Оны үрдүн арынан сотолун Аны арынан сотолун. Күнү көрөшөрбүт биһиги биэрибитин салгыытабыт. Себоттон бу нэдиэлэ саҥа нэдиэлэ саҕаланна, оҕону ийэ үүтүнэн аһатыы нэдиэлэтэ диэн. Дьэ бу туһунан биһиги сиһилии билээри, билсээри ыалдьыттаах олоробут. Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин штаты таһынан диетолога, медицина билимин хандьыдаата Ульяна Лебедева бүгүн биһиэхэ хассардааҥы ыалдьыт буолан олорор. Үтүө хассарда. Үтүө хассарда. Үтүө саҥа күннэн. Дьоттон бу ийэ үүтүнэн аһатыы нэдиэлэтэ диэн бу хаһааҥыттан баар? Бу тахсыбыт нэдиэлэ доруобуйа харыстабылын министерствотын салаатынан бу биһиги республикабытыгар үүтүнэн ийэ оҕотун аһатыахтаах диэн нэдиэлэтэ буолар. Бу нэдиэлэ 1990 сыллаахха аан дойду доруобуйатын харыстабылын уонна туох холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэринэн холбоһуктарынан тоҕуон сыллаахха декларация баттаммыта. Бу маннык ийэ үүтүн суолтата сүҥкэн оруоллаах оҕо сайдыытыгар, оҕо төрөөһүнүгэр, оҕо инникилээх буоларыгар диэн. Ол иһин ол декларацияны бастаан төрдөнүс туох дойду баттаабыта, онтон билигин буолна 170 дойду ол декларациянан үлэлииһиччэр. Ону биһи өрөспүүбүлүкэбитигэр хүрбэк кихил буолан баран, 2012 сыллаахха ити хамсааһын кэлбитэ. Кэлэн ол тоҕуон сыллардаахтан ити декларацияны баттаан бараннар бастакы туохтарынан специалистеринэн туох доруобуйа харыстабылын специалистерэ итини пропагандалаан, дьоҥҥо эргэҕэ туох агитациялаан үлэлээбиттэринэн онно национальнай эксперттэр, үөрэҕирии үлэһиттэрэ диэн ити дьоҥҥо эргэҕэ информацияны үөрэҕи тарҕатарга диэн аналлаах ити темаҕа буолбута. Ону икки оннук эксперт манна кэлэн үлэлээбиттэрэ. Онно бастакы балыыһаннан уруккута куорат клиническэй балыыһата Васильев Николай Николаевич диэн главный быраастаах. Ол балыыһа билигин республиканскай клиническэй балыыһа буолла. Ол балыыһаҕа дьэ бу балыыһа үчүгэй көрдөрүүлээх диэн хеттонтан тахха бу обслуживающий көрбүт туохтарыгар нэһилиэктэригэр нэһилиэнньэлэригэр нэһилиэнньэлэригэр туох бу ийэлэр үүтүнэн аһатыахтаахтар диэн. Онно бу биир эрэ балыыһа хөптүбэһэр этэ. Онон буоллаҕына кинилэргэ аттестация ыытан наһаа үчүгэй туох роддомнаах эбиккит бу туох дьахтар төрүүр сирин наһаа үчүгэйдик көрөр эбиккит, оҕолоргут үчүгэй баатык төрүүллэр эбит диэн маннык условияҕа диэн анааннар туох кинилэргэ туох биэрбиттэрэ статус международное звание биэрбиттэрэ больница доброжелательного отношения к ребенку диэн олаата үтүө санаалаах оҕоҕо балыыһа диэн буоллаа дебет да. Онтон ити быйыл 10 сыла ол хамсааһын барбыта. Онно ол 10 сыл тухары элбэх үлэ барда министерство доруобуйа харыстабылын министерствотын салаатынан онно Хотугулуу федеральный университет научнай кииннэр игин биле науката методиката барыахтаах буоллаа. Ол иһин бу маннык үчүгэй баҕайы туохтары бу 12 сыллаахха таһаарбыппыт туохха ийэлэргэ аналлаах оҕолор бэйэҕит хайдах үчүгэйдик аһааҥҥыт, үчүгэйдик оҕону төрөтөҥҥүт, оҕону хайдах үчүгэйдик аһатаҥҥыт доруобай оҥоргутуй диэн. Онтон бу специалистергэ анаан таһаарбыппыт. Бу буоллаҕына 16-17 сыллаахха таһаартаабыт бу кинигэлэрбит туох оҕотун оҕолоноор сылдьар дьахталларга, ийэлэргэ, оҕотун эмтэрэ сылдьар ийэлэргэ аналлаах бу кинигэлэр. Уонна былырыын дьэ үчүгэй баайдык итиннэ даҕатан этиэхпин баҕарабын. Манна биһиэхэ доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр туох Россия ийэлэрин туох республикатааҕы салаата диэн Борисова Прасковья Петровна халайааччылаах эмиэ улахан туох бар. түмсүү. Ол да ол ийэлэр түмсүүлэрэ биһиэхэ хүҥкэн көмөнү оҥороллор. Ол көмөлөрүнэн бу кинилэр фонд будущих поколений диэн грант сүүйэн бараннар маннык кинигэни хакастааннар хуруттаран таһааттарбыттара былырыын хүрбэһаллаахха онно манна боллаҕына туох киирэр үс салаалаах бастакы халаата боллаҕына туох аһатар чүөчэлэргэ аналлаах кини туох методика оттон өйдөтөр үлэ диэн балла өйдөтөр биэрэтэр үлэ онтон боллаҕына барыта бу практическай туохтары хэбиэттэри биэрбит бу кинигэбит аха онтон биир боллаҕына туох эмиийин эмий эмий үтүнэн аһатарга хайдах техниканы тутуохтааххын диэн бу иккис главата оннук онтон үһүс главата боллаҕына оҕону биир сааһыгар дылы диэн хайдах аһатыахтааххын диэн хэп. Үчүгэй баайы Прасковья Петровна маннык подарочнай кинигэ наада хас биирдии чүөчэтинник ылыахтаах төрөөбүтүн кэнниттэн төрүөн дэнниттэн диэн ол иһин буоллаана били подарок курдук биэрэргэ диэн оннук фонданы кытта хайаабыта үллэспитэ ону биири этэбин бу быйыл буоллана итинник кинигэ өссө төрдүс главалаах тахсар ол главата буоллаҕына туох диэн биириттэн баран иһэр бу биириттэн үһүгэр дылы хайдах аһатыахтааҕын ийэ аһатыахтааҕын туһунан эмиэ эбиэттэр. Отор укуттан ти айылға бербитинен ие оҕотун үүтүн бериэхтээх бу улахан иммунитет күүс көмө буолар диэн этэбитти. Очтугар тоҕо биһи бу сылын ахсында касты хатыбыты. Бу иелер оҕолоргутун үүтүнэн эмтерин диэммит. Оннук эмтербет дьон эмиэ бааллар дуочутугар иелерге хайдагай? Эмтербет дьоннор эмиэ бааллар онно араас-араас причинэлээх. Хайда буолар эбит? Туох этеринен, доруобуйа харыстабыла этеринен, аҕыһуон бырыһыан бу көрүллэр төрөөбүт ийэлэр аһатыахтаахтар диэн. Онтон сүүрбэ бырыһыаныгар ити ыадьыбыт, ыарыылаах, ийэ дуу, туох показаниятынан, оҕо дуу показаниятынан холобур доруобуйаларынан хибээстээн эмиэ эмтэрбэт буолуохтарын сөп. Ол ган баран уһун кэмҥэ диэн буолбатах, аҕыйах кэмҥэ уһун кэмҥэ эмтэрбэттэр атак, кыра кэмҥэ эмтэрбэт буолуохтарын эмиэ. Билигин көрөөччүлэр барытын ото долгутар өссө биир ыйытыы бар буолун хөп биэрэбин холобур ийэ оҕотун төрөтөөт эмтэрэр онно улахан диетаны тутуһуохтаах диэн бар. Онто хорох быраастартан иһиттэхпинэ эмиэ эрдэттэн оҕо араас астан витамины ылыахтаах диетаны тутуһуохтааххын диэн эмиэ бар. Ото маны бу биһиги быраас киһини тутан олороммут дьэйгитте ыйытыахпытын баҕарабыт. Хайдаҕы диетаны тутуһар хайаан да наада ду эбэтэр кыра-кыралаан оҕону тугу хиргинэн эмтэрэн үөрэтэн иһиэххин наада ду? Бэйэҥ вопроскар наһаа үчүгэйдик бэйэҥ эппиэттээтиҥ диэ. Ити туох диэн элбэх иҥэмтэлээх туохтаах веществолаах астары аһаан оҕоҕо туох туох даҕаны диетатын тусуспакка аһааһын диэн сеп. Оннук тугу тутуһар доруобуйа харыстабыла уонна наука. Онно онон туох оҕотун аһатар ийэ аха разна туох элбэх болуохтаах, элбэх көрүҥнээх болуохтаах уонна ол көрүҥнээх аһылыктарын буолана элбэх иҥэмтэлээх веществолаах болуохтаахтар. Онон онно хаамай туга буоллаҕына аллергеннай продукталар диэн бааллар. Игин араас аллергияны туохтуру биэрэр ол ол продукталаргин хайыахха наада рационҥа избегайдыахха наада маннык ылыахха наада онтон онтон бириэмэтиттэн ону постепенно киллэрэн иһэҕин онон төһөннөн элбэх астаах көрүҥнээх аһы аһыыр даҕаны ийэ оччоннон үүтүн састааба даҕаны бэйэтин эттигэр киирэр хастааба даҕаны туох элбэх буолар уонна иҥэмтэлээх уонна туһалаах буолар ийэҕэ бэйэтигэр уонна оҕоҕо. Оннук ээ. Билигин оннуттан ийэ оҕотун эмтэрбэт буоллаҕына наһаа элбэх хаччыгы ыарахаттары көрсүөн сөп. Билигин буола бааҥкалаах уйдар тыһыынча көмөһөхтөн таххалаахтар. Оннуттан ол төһө туһалааҕа туһалааҕа мин холобур билэрим оҕоттон ийэ дьиҥнээхтии бэйэтэ биэрэр үүтэ бу оҕоҕо улахан доруобуйаны, күүһү-уоҕу, иммунитеты биэрэр диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр. Бу сарсыарда туһалаах иһитиннэриилэри кэлэн наһаа үчүгэйдик сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабын. Күнүҥ ситиһиилээх буоллун, барда этэҥҥэ буоллун. Этэҥҥэ буолуҥ бары. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Онтон аныгы сайдыылаах олохпутугар күммүт олус диэн түргэнник ааһар дии. Ол иһин маннаттаран дьэ биһиги хас биирдии биримэбитин туһалаахтык атаарыахтаахпыт. Ааҕар кинигэм рубрикаҕа эһиэхэ анаан биһиги бу үүнүүгэ уонна сайдыыга аналлаах кинигэлэри билиһиннэрэбит. Ол курдук айар бу холбоһук биир түмсүү ыытааччыта Милена Красильникова эһиэхэ анаан бэйэтин өбүлүүр кинигэтин билиһиннэрэр. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, мин атым Елена Красильникова, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания ыытааччыта буолабын. Мин бүгүн эһиэхэҕэ бэлэмнээтим топ 5 самый киһини мотивациялыыр, онно сайыннарар кинигэлэр туһунан. Бастакы кинигэм миэхэ Куриный бульон диэн ааттаах. Ол онно буллаҕына киһи араас историялар бааллар. Хас даҕаны история биир кинигэҕэ киирэр, сүүстэн тахха история киирэр. Онно буллаҕына дьиннээх буолбут түгэннэри кэпсиилэр. Холобур, хайдах ыарыыны кыайбыттарын, ханнык уустук түгэннэргэ түбэһэн сылдьыбыттарын, хайдах ааспыттарын арыычча нуччукунтахха психологическай кинигэлэр, онно киһини наһаа мотивациялыыллар. Иккис кинигэм миэхэ буолар Unicorn Books. Кини хас даҕаны көрүҥнэрдээх. Мин буоллаҕына ораторское искусство диэн аахпытым. Онно буоллаҕына киһи бэйэтэ хайдах сценаҕа, публикаҕа үчүгэйдик көстөрүгэр, началытаха выступлениелыырыгар көмөлөһөр. Үчүгэй баҕайы специалистэртэн эбиэт бөҕөтө биэрэллэр. Ону истэҥҥин бэйэн страх сцены кыайыаххын сөп. Үһүс кинигэм миэхэ мастер времени диэн ааттаах. Бу кинигэ буоллаҕына бэйэлэрин бириэмэлэрин сатаан аттарыммат дьоҥҥо аналлаах. Мин холобураны хатаабат этим, оттон бу кинигэни ааҕан бараммын олох маннык барыта былаанынан барар буолбута. Үчүгэй баҕайы кинигэ. Сатаан бириэмэҕитин аттарыммат буоллаххытына, бу кинигэни мин наһаа эһиэхэ бэлиэхпин баҕарабын, көмөлөһүөҕэ диэн эрэнэбин. Төрдүс кинигэм миэхэҕэ буоллаҕына «Выйти из зоны комфорта» диэн ааттаах. Өскөтүн эн бэйэн хатаан бэйэҕин атын дьыалаҕа боруобалаабат буоллаххына, эн буллаҕына бэйэҥ зона комфортаҕа тардахха диэн буолар. Оттон бу кинигэ эйигин ол онтон таххаргар үөрэтэр. Холобура, эн кыбыстар, туохтан эрэ куттанар буоллаххына, барыта эн бэйэҕин маннык хайыһыччаҕын, көмөһүччэҕин. Ону эйиэхэ бу кинигэ эйиэхэ сүбэлиэҕэ, хайдах ону кыайарга, хайдах ыраастанарга уонна бастакы хардыылары хайдах оҥорорго. Ол иһин бээтин маннык үчүгдүк анаммын дьоҥҥо аныыбын. Бүтэһик бэһис кинигэм миэхэҕэ «Семь навыков высокоэффективных людей» ааттаах. Өскөтүнэн бэйэн олоххун бу олох чопчу туох баар сыалларгын барытын ситиһиэххин баҕара буоллаххына бу кинигэ олох эйиэхэ аналлаах. Туох баар сыалларгын ситиһэргэр көмөлөһүө, мотивацияларгар көмөлөһүө, уопсайынан ханнык баҕар дьыаланы тиһэҕэр тиэрдэргэр көмөлөһүө диэн эрэнэбин. Күндү көрөөччүлэрбит билигин судаарыстыбаннай сүүс сылын көрсө биһиги эһиэхэ анаан бу биэрииттэн быһа тардыылары көрдөрөбүт. Дойдубут үйэ тухары сайдыытын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин болҕойуҥ бу тыа хаһаайыстыба хайдах быһыылаахтык үлэлии турбутун болҕойуҥ кэлэр сюжетка. Уһун тымныы кыһыннаах, итии куйаас сайыннаах, саргылаах саха норуота былыр-былыргаттан хороҕор муостааҕынан, сыспай сиэллээҕинэн дьарыгыран кэллэҕэ, олох сүнньэ оҥоһуннаҕа. Олоҥхобут саҕаттан орто туруу бараан дойдуга урааҥхай ууһун удьуордара ынаҕы, сылгыны иитэн киниэхэ сүгүрүйэн, үрүҥ илгэтинэн ыймахтанан, эмис этинэн эмсэхтэнэн, оһуордаах-мандардаах олоҕу уруйдаан кэллэхпит. Буурҕа буулдьа дьылларын нөҥүөлээн Улуу революцияны уруйдаан, автономияны ылынан саха дьоно биирдиилээн алаастан, биир сомоҕо колхозтааһын, дирбиэн-дарбаан хамсааһыныгар киирсэн, артыаллары тарыйан, дьон киэнэ сытыылара-хоһууннара, председатель буолан дьону-сэргэни түмэн, үлэни-хамнаһы үрдүк күүрэннээхтик тэрийэр туһугар туруммуттара. Хомустаах колхуос Суотту сиригэр кыра чоҥолох алаастардаах бытаххай хаһаайыстыбалары холбооннор отучча хаһаайыстыба холбоһон тэриллибит эбит. Ону сүөһүнү таһынан кинилэр сиэмэни кыайа-хото үүннэрэллэр эбит. Ол курдук алаастар үрдүлэригэр, халдьаайыларыгар элбэх баайы кыра-кыра бытаххай солооһуннар баалларын өйдүүбүн. Төрүкү бары туруу үлэһит дьон буоланнар, үчүгэйдик дьаһананнар бу сэрии сут-кураан сылларыгар биир да киһи адьас аччыктаабатах, оннук өлүү-сүтүү таххыбатах. Онон били үчүгэйдик дьаһананнар бэйэ-бэйэлэрин харыстаһан, үҥсүбэккэ-хассыбакка эйэ дэмнээхтик олорбуттар эбит. Сүрүн дьаһайааччыларынан дьону үчүгэй тылларынан үүннээн-тэһииннээн олорбут дьонунан ити мин эһэм бииргэ төрөөбүттэрэ уонна ити Уйбаанабыс Баһылайаптар эбиттэр. Онно үлэни тэрийээччинэн уонна ити холкуос үлэтигэр сүрүннээн улахан эдэр дьоннор, күүстээх дьоннор бары сэриигэ барбыттарын кэннэ сэрииттэн бааһыран түрдүн биир сыллаахха Решетников кырсан, биригэдьиирдээн, туох баар үлэлэрин барытын үлэлэһэн, туох баар киһини барытын туруоран, үлэҕэ ыытан, барытын кээмэйдииллэр. Онно биир үөрээх уох киһи туох да барытын хайдах урунарын хатаһанаабаппыт. Кэлин улааттым кэлин миэхэ көмөлөһүннэр эбитэ. Улахан дьоннортон хаалсыбакка эдэр дьоннор Ол биһи эдьиийдэрбит, убайдарбыт үлэлээн хамсаан, урукку 15-тээх, 14-тээх оҕо адьас холкуос саамай төһүү күүстээх үлэһитэ буолар айымньы кэмҥэ. Онон туох да оҕолор эмиэ бары дьоммут курдук иллээхтик, эйэлээхтик улааппыппыт. Ол билигин мин саныырбар наһаа күндү. Оҕо эрдэхпинэ дьэ холкуос үлэтигэр адьас 9 сааспыттан, 8 сааспыттан от үлэтигэр үлэлээбитим. Дьэ, оҕус сиэтээччи, от мунньааччы бэрдэ этим. Оҕус сиэтиитигэр наһаа сөбүлүүллэр этэ. Мин били кыаллар буоламмын хайдахтаах да оҕуска үрдүгэр ыстанан даххаммын миинэр этим. Оҕуһу кыайа хото тутаммын үлэлиирим иһин оҕонньоттор наһаа сөбүлүүллэр этэ. Асчытынан үлэлээбитим. Таастаах пиэрматыгар 60 ыанар ынах үүтүн астааммын хайылаабытым. 13 саастаахпар. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарсыарданан оттон дьэбэҕэһэ сэтинньи 21 күнүгэр эһээ дьыл оҕуһун тымныы иччитин бастакы мууһа номнуо үүнэн бүтэн уһуга кылааннаммыта. Дьэ ити күнтэн ыла Саха сиригэр кыда кыыдааннаах тымныы кыһыммыт саҕаланна. Онон дьэдьиҥнээх кыһыҥҥылыы күммүт дьымпыт үүммүтүттэн биһиги бука бары испитигэр үөрэ-көтө турабыт. Оннук онтон күнү көрөөччүлэрбит саҥа дьылбыт буолара олох айах хонук хаалла диэххэ наада буоллар маныаха эһиги баҕа санааны толорор ымыы атылаһыаххытын сөп биһиги компаниябыт маҥнайгы тэһиттэн бу курдук ымыылары атыластаххытына маннык купон бэриллэр эһиэхэ. Бу купонунан ахсынньы 30 күнүгэр биһиги ханаалбытыгар уонна Тэтим Сахараадьыйатыгар быһа эфирга эһиги икки массыыналары саталга уһаайба, байанайдаах саалары уонна смартфоннары сүүйэн ылыаххытын сөп атын уонна даҕаны атын сыаналаах бириистэр. Аха, томаны хаһан биһиги билэбитий бартын түмүгүн диир буолаххытына саҥа дьыл күн эрэ иннинэ ахсынньы 30 күнүгэр. Онон Саха национальнай көдөрөр иһитинэр компанияны кытары өрүү бииргэ буолуҥ. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.